Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika, ia ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa, le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Tofi, ia o le Aso o le Tupu, aso 7 o Tesema 2023. Malo lava le folau manuia Samoa, malo foi faafetai i le Atua, ia ona o le soifua tului, faaopoopoina pea o le soifua i le mamalu o si o tatou atunuu, i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua ma faletua i so o se fata tapuai, ia aemaise foi o tupu ma ee o Samoa, le aosinasina o si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, le tapuaiga i maota ma laoa, ia aemaise foi le laveloa o Samoa seia oo lava i fanau. Malo le soifua maua, malo le folau i lagima, malo foi le onosai i le malaga umi o lenei tausaga 2023. Tele faigata ma puapuaga sa tatou omai faatasi, sa tatou malaga faatasi mai ma le fiafia, malaga faatasi mai ma le faanoanoa, malaga faatasi mai ma le tele o faafitauli, ae viia le Atua e Lana pule faasoifua ma Lona fesoasoani e ala i Lona Agaga Paia, mafai ai ona tatou tuvae i lenei aso fitu, o le aso lona fitu lenei o le masina o Tesema 2023. Faafetai foi i le Atua ona o le malosi auauai mai pea i le aso ma le aso ua mafai ona faatino ai tiute ma faiva e masani ai le mamalu o le atunuu, aemaise lava le tapuaiga auauna a le Atua ma le aosinasina o si o tatou atunuu. I le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Makusa Isoleman, Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Reverend Awatama Tafaeono ma le faletua ia Katanari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti. Ia viia le Atua, faafetai ia te outou o aufaigaluega le Atua o lo o lagolagoina le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Faafetai i tou tatalo, faafetai i tapuaiga, faafetai foi i le tou onosai. Faamanuia le Atua i le tapuaiga o lenei aso. E faafeiloai foi i le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui o Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, i lau Afioga i le Ao Mamalu, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Malietoa Soalauvi le Lua ma lau Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Naioti, Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Malo foi faafetai tele le HRPP supporters, lagolago malosi i polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Lau Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa, le Faasalauta a le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele Tufele, po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua le Susuga ia Sua Vivian Biffin Tufele. Malo le soifua maua i lenei taeao. Tatou sponsor malosi mai Hawaii, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Faamanuia le Atua mo outou i lenei aso. Le oe ma lou soifua maloloina, le Afioga i le Alii Fomai, le fetalaiga ia Dr. Leausa Toleafoa Take Naseri ma le faletua. Viia le Alii i lenei aso matagofie, le maleifua mai o le aosinasina o si o tatou atunuu. Malo lava le tatalo, malo le tapuai Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faali'a ma le tausi ia Yasinta, Alofi Po Lepa Tuu ma Viena, Vui Niko Lauofo ma Moli, good morning Moli, Nanai Faumuina o Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekolasi Tikato'o, talofa Telesia, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, po o a mai lou soifua maloloina Seumalo, Asovale Faalavaau, talofa Asovale, Tiotioinuu Ese Paula Banks, Selina Aling Nahil, Elisabeta Marsley, Maria Akiau, good morning, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Eseta Tamala, Maluloto Matagi, Vilauano Tupai Taala, ia faafetai tele lava le tapuai ma le tatalo. ia te outou tinā matutua o le tatou polokalame. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moas ma le tausia a Susana, Lemanu ma Fafagu Lealamisa, aemaise foi le tama matua ia Tapuai, Lefau ma le tausia a Pepa, Talofa Pepa, po a mai oulua ma si toeaina, le susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, Felise Tautolo ma le faletua, Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Ia faamanuia le Atua i pisinisi o lenei aso Felise Tautolo, aemaise foi Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausia a Akenese. Talofa Papa o Alii Paulo, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma le tausia a Tina, Lolo Matauā ma Pauliului ma le faletua ia Gafosefulu, le susuga ia Paliitele Moagutu Tia Punaolo Tago ma le faletua. Faanaea upu o le vavau ua ma faamalu. Talofa Matimalaga o Ma, Seiuli alii lagolago, malo lava le mafuta mai ia te oe le tama matua Seiuli alii, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, good morning. Tama matua ia Saipele Komi ma Anofale, Tuala Tauuma le Lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, good morning. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Tafua Sua ma Roini, Talofa Roini, RJS, good morning. Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Finemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe, Susuga ia Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua ia Miriama, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, good morning. Taofiga Fuimaono ma Diane, aemaise foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapuai Kuka, le tausi ma le aiga alii mafuta mamao mai Samoa i Sagone, le mafutaga a tinā ia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei aso Maumau, Atalina Patiole Stawa, Heni Autagavaia, Toa Mataio Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Ayang, Kritel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toitis Mati, aemaise foi fualaau manao. Faamanuia le Atua i lenei aso i fuafuaga fai ia te outou tinā laiti, ia ma tinā feoloolo. Viia le Alii, faafetai foi tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le tatou polokalame nei. Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Petronia Salele, faafetai mafuta mai, Meni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, good morning. Finau Moni, Afioga ia Mulipola Mose Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugata o Matielive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea, Susuga ia Peretiso Moevao. Malo le soifua manuia Falealii o Tumua Vilianau, Levave ma Monica Pale Smith, Waina ma Afuvai Faava, Faavavavau, Afa ma Lau Brown, good morning Lau, Susuga ia Vaea ma Janet Lang Sui, Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, good morning. Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau Berenice ma le faletua, Fanua Fou Maulalo, Talofa Turo Maulalo, Manoalii Aso Fa, Tauvao Rivo, Talofa Pitone, po a mai lou soifua matua, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi, faapea foi le tausi ia Sita, le afioga ia Tauvao Mokisiota, good morning. Tuifaasisina Broken Tauvao Hiro, ia, E valaau atu ma le faaaloalo ia lau Afioga i le faletua po o foi le tausi ia Sita, ia se i toe update mai lava ia le tou au faafogafoga, ke ua malaga se isi i le lagi, a lenei lava e saga faatalofa atu i ai. Pe na o outou lea e tau nenefu ai lau channel, ia o lea lava e manuia le tatou au aiga uma i le alofa o le Atua. Faamolemole toe tusi mai ia Toleafoa ia po o manuia pea si o outou au aiga i Wellington, ua leva ona le i toe maua mai se faamatalaga i si o outou au aiga, e viia le Alii. Bill Weaver, Miss foi Faigafa, Miss Kay Eneliko ma Ana Vaosa, Lofi Posiamo Ape i Lua ma Rosita, Matafeora Mota Hilton, Laina Leata Tipi, malo soifua Laine, pea foi Malia Nive Eti, Uliuli Tavai ma le aiga, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule ma Mafuta mai Hawaii, Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, pea foi ia susuga ia Valai Felise Ioane ma le aiga, le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Taleiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le Tausia a Natia, manuia galuega o lenei taeao Lio. Aemaise foi liuliugata le tofa i le taulagi, Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausia a Lomiga. Malo lava le soifua maua onofia na uma manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Tai foi ua maua tala ia ua taunuu manuia le faigamalaga i Hawai'i. Ia faamanuia le Atua i faigamalologa ma tafaoga, ia aemaise foi le aso soifua o le alii o Saia a Onofia Nauma Toleafoa, ia pei ona tuva atu ai e faailogaina i Hawaii. Alofa tele atu, se i i ai se taimi ona ta atu lea o le pese o le aso soifua o Saia, ia aemaise foi le tapuaiga a le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Tatou faatalofa faapitoa lava i le fetalaiga ia Samau, le Atigagaeono Soli Tamalii Timani Samau, le tausi ma le aiga alii. Ia malo lava le onosai i lau fetalaiga Samau, faamanuia foi le Atua i lenei taeao. Ia o le matou au tusitusi i luga o api o foliga, faafetai tele le mafuta mai, lau fetalaiga Tupai Faasalafa Tapuai Kuka, ia faamanuia le Atua i lenei aso, tai le faafeiloai mai, pea foi ia Filomena Mulipola, faamanuia le Atua. A Leu Liu, faafetai le mafuta mai nei taeao. Ata Aloalii, ia faafetai lava Ata, faamanuia le Atua. Se foi Galuafi Saufoi, ia faamanuia le Atua. Levasa Scott, ia kia ora, faatalofa atu foi le agaga faaaloalo. Le faletua ia Mogamu, faafetai tele le tapuai ia te oulua matua. Sam Sela Mulitalo, ia faafetai. Willoughby Smith, faafetai le ia tapuai mai, faafetai foi faafeiloai mai. Le lau o kou komeni e le o lelei le leo, ia a lea lava e taumafai atu e faafeiloai atu tou paia ma le tou mamalu. Te fiafia lava e tautau o tou suafa, faafeiloai o tou paia ma lo tou mamalu, ona o le tou lagolago malosi mai i tatou polokalame. Sinalei Burton, faafetai lava. Fagalilo Samuelu Alopopo Tuvao Matafeo, mafuta mai i Amerika, ia faafetai tele, viia le Alii. Faapea foi Kuresa a Faletagaloa, faafetai faafeiloai mai. Sa Samoa, ia manuia lou aso. Galuafi Saufoi, ia manuia foi lou aso tinā. Le afioga ia Tuifaasina Perkin Tauaohido, faamanuia le Atua. Pea foi ia Pete Auvaa Caroline, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i lenei taeao. Penise Arieta Tamapua, faafetai. Pea foi ia Muliaga Telesoti, tai le mafuta mai. Maria Georgina Uelese, ia faamanuia foi le Atua mo oe. Sonia Greenway, Ia faafetai tele lava, faamanuia le Atua. Matou autusitusi lea ua mafai ona mafuta mai i lenei taimi i luga o le api o foliga. Talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua tatou te felosipi faatasi ai. Ia liliu mai, faaauau tatou polokalame. Manatua foi, ia o nei o le polokalame ma le Afioga i le Alii Fomai. Taua ia o le polokalame a le Afioga i le Alii Fomai. E tele gasegase o lo o maua ai tatou, ia a o lo o faatamala pea. Mike. Mai le Toe 6 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiviiga o le Kerisimasi mai le Ekalesia Katoliko Samoa i Taufusi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, o le tatou polokalame masani, le asiasi atu mo i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, i le taotaomia ai pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i totonu o maota gasegase, i totonu o maota ma laoa, o fale maota o lo o tausi ai le soifua o le matua o le mamalu o so tatou atunuu. Faamanuia le Atua mo outou uma lava, fea lava le maota gasegase o e faafogafoga mai ai, aemaise foi o maota ma laoa, le alofa tele atu le polokalame mo outou uma, aemaise foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska, e talitonu foi e le i mauaina foi le malosi atoatoa mai le Atua. Ia avea ia musika o lenei alaata o se faafiafia loto mo outou, aveese ai nisi tiga o le tino o lo o feagai pea i lea aso ma lea aso. Ia avea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua o le auala o le faamalologa mo le Atua e ala atu i outou tino le malosi ma tino gasegase. Ia faamanuia le Atua, aemaise lava le soifua matua o e ua ova atu ma le 70 tausaga le soifua. Ia, ou te talitonu le tiga o le soifua matua o lo o feagai pea ma outou, ia ae viia le Alii o lo o faafualeva pea le soifua ia te outou matua. Ia na ia agalelei le Atua mo outou maua le fiafia. Ia a o le i aumaia tatou pese, ia ua ou manatua lava le tala lea sa lauga ai le tasi faifeau i lana ekalesia. Ia, o i ai la le ulugalii, o le faafitauli lava o le tama, o le le mafai lea ona la o ma le tina i le lotu. E le fiafia le tina i lotu, ia a o tama e fiafia tele le tama e alu i le lotu. A o le tina, ia e ese foi mea e fiafia ai tina latou. Ia, e alu atu la le tama lea i le lotu i le taeao lea, ae fetaui loa ma le lauga a le latou faifeau. Fai mai ia le autu o le lauga a le faifeau, sii ou faafitauli i le Atua. Ia, ona sasao ai lava lea o le faifeau, faamatala mai o lea faafitauli ma lea faafitauli e faafeagai ma le mamalu ma le soifua o le mamalu o le atunuu. Ia ua fiafia lava la le finagalo o le tama lenei, ona o ia e pau lava lea o lona faafitauli, o lona toalua. Ia, tuua mai loa le lotu ua sau fiafia ia le tama i le lotu. A sau fiafia le tama i le fale. E sau la le tama, o la e pisi atu le loomatua o la e teu atu le laulau o le la taumafataga, le la taumafataga ma si ona toalua pe a taunuu mai le fale. Ia ua tei lava si loomatua i le masagi i luga o vae, ua sii i luga e le toeaina ia le loomatua. Fai mai loa lea o le tala a le loomatua, "Ai, tu au i lalo." Fai mai, ua sii ai fua au. Fai mai ia le tali a le tamaloa, o le autu lena o le lauga a le matou faifeau ananei. Sii ou faafitauli i luma o le Atua. O le mea la lea, o oe o lou faafitauli, ia o lea ua sii atu oe i luma o le Atua. Ia e faapena foi tatou, sii i le Atua o tatou gasegase o lo o feagai ai i lea aso ma lea aso. Manaia foi le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili lea sa fai i le isi Aso Sa, i le tatou talanoaga, tatalo e le aunoa, pray without ceasing. Ia, faamanuia le Atua ia te outou uma e talosia pea outou i talosaga, ia i ai le agaga faamafanafana o le Atua, lagomaluina outou taotoga tiga i totonu o maota ma laoa, totonu o maota gasegase, i totonu o maota o tausi ai le soifua matua o le mamalu o le atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua, faamafanafanaina ma lagomaluina outou taotoga tiga i nei aso, a o le pese lea mo outou. Talu mai anafea. 5 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia o le aoga lena o le tatalo. Talo e le aunoa, ia e tali mai lava le Atua. Po o le a lava le umi o le tatalo, ia o le a lava le umi e tali mai ai le Atua, a o le mea taua, ia faafofoga le Atua i lou siufofoga e ala i lau tatalo. Malo lava le mafuta mai i si o matou au tusitusi ia i latou o e faatoa mafuta mai. Ia faamanuia le Atua mo outou i lenei aso i fuafuaga uma, malo lava le tapuai mai ia te outou. Ia, o lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, foi faaluuluga o le aiga malosi, foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. Ia malo lava le soifua manuia i lenei aso, aso kofi nei. Ia o le aso lenei o le tupu, maua ai totogi o e faigaluega, maua ai foi penefiti o le au penefiti. Ia faafetai i le Atua i lana faasoa, aemaise lava o le ola Toleafoa, maua pea ma le malosi, fai ai ma faatino feau ma galuega. Ia ua ou vaavaai atu foi ua e taeleele mai foi i lou uafu. Ia manaia lava lena taele ai i le afu i taeao uma. Ia ae masalo la na foi ua ofa atu foi i lou oe afu mo galuega lelei o lenei taeao. Ia malo le folau manuia, malo le soifua maua Toleafoa. Ia faafetai lava Ainuu, faafetai foi mo le avanoa ua tuuina mai foi i lenei taeao. Ia ua e taua foi le afu i lenei taeao. Ia o le tala lava lena a le tusi, e te e te ai ma le afu, a ia faapena lava ona a tapena loa le malu faaleagaga a tama ma tina matutua, a ia o le mea lena e te afu, a e le mafai ona sese ia Afioga Paia a le Atua, a e le se e le se malu taeao e faapea e te le afu ai, a e tatau lava ona e afu Ainuu. Le tulaga lena e fina le pei o sou mea ula ma sou mea pei te vaaia lalo mai i le matou matou taumafataga faaleagaga o tapena mai, a, lea ou te afu ai. A, faapea lava oe na o meaai faletino e afu ai. E sao lava le loomatua o le matou nuu, ea, e umu pe saka. Tusa la le manatu o outou na o taumafa faaletino e afu ai le tagata. E leai ai nuu, a, e oo foi i taumafa faaleagaga, a, e susu ai foi vae o le faifeau. E susu ai foi vae o le faifeau, a, i le le afu lea e tapenaga o lana. Ae vaai mai loa le taeao te le afu, ona iloa loa lea e le i tapena le malo. Ia lana afu o le le i lava le tapenaga. Leai, e le o le tulaga lena, a, e le avea foi lau aka atu ma mea la e ula mai ai. Ia, ae Toleafoa, ia manuia le malu taeao mo nai tama ma tina matutua. Faafetai lava Ainuu i le avanoa taua e faapena ona faataunuu ai foi tasi lenei vaega taua o le tatou mafutaga i taeao, le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ou te faatulou foi i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le tatou mafutaga, vavalalata i luga o upega tafailagi i so o se mea o lo o maua mai ai le tatou mafutaga i lenei taeao. Malo lava le soifua, malo foi le lagi e mama. O le aso nei, o le aso 7, masina 12, 2023, e faamauina ai foi lenei malu faaleagaga aua foi le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe o le amiotonu lea aua si o tatou atunuu pele o Samoa, lea e faafeiloai atu ai le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, ia, i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagimaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la e faapena ona taula ai nai manatu ma mafaufauga o lenei taeao. Maua mai lea i le tusi o Isaia e 33 o lona fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 6. Faamuli ainuu pe mafai ona e fofogaina. E silisili le Alii, auā o lo o afio o Ia i luga. Ua faatumutumuina e Ia Siona i le faamasinoga ma le amiotonu. O Ia o le, o le e tumau ai ou tausaga, o le tele o le faaolataga, o le poto ma le malamalama, o le matau i le Alii, o lana oloa lea. Faamole Ainuu te faitau mai lava i le fuaiupu e 6. O ia o le e tumau ai ou tausaga, o le tele o le faaolataga, o le poto ma le malamalama, o le matau i le Alii, o lana oloa lea. Faamanuia mai le Atua i le fofogaina o Lana Afioga a o faafofoga Lona nuu i lenei taeao. O se manatu autu po o se manogi, aoao manogi foi mai le Afioga Paia a le Atua, faautu faapea, o le fiafia. O le fiafia, o le faatofalaiga lea a le Atua, o le fiafia. E i ai taimi tatou te mafaufau foi faapea, Aisea ou te lē fiafia ai? Ou te talitonu e i ai le taimi e fesili ai lou mafaufau ma e faapea ifo, Ua ou lē fiafia lava au ia te au. Moni ma le faamaoni. Ioe, e i ai taimi e te fai atu ai foi i se tasi ae faapea mai se ua ou le fiafia se ua le fiafia ia ia te ia ona o se a? Ona se faaiuga po o se mea na ia faia ua na iloa ua sese. E faamata o tupu ni fesili faapena i le toatele o le tatou mafutaga i lenei taeao? Ioe, ou te iloa o la e tupu. Na ona avatu lava o le le fiafia, tutupu loa tatou mafaufauga faapena. Ua tatou faalogologo ma faafofoga i Afioga Paia a le Atua ua faapea mai, O le tagata poto e fau lona fale i luga o le papa, a o le tagata valea e fau lona fale i luga o le oneone. Sa tatou faalogologo i tala i mea na tutupu i le lalolagi e pei o mafuie, lea foi na osofaia ai Iapani, e pei foi o lologa na afatia ai Initia faapea foi mo sologa lea na tupu i Saina ma le mau faalavelave faalenatura o lo o tutupu mai pea. Ou te talitonu e tasi lava le manatu o tagata ia sa nonofo i nofoaga lea sa tutupu ai nei faalavelave, o o latou fale na fausia i luga o eleele mo maa, ia, po o papa foi. Ae a tutupu mai ni mea faapenei, matua le aualā mea faapena. E i ai la le aso e latou te iloa ai le sese. Ona e faapea le poto o le tagata ia, a fau lou fale i luga o le mea lea, leai a ma se isi lava mea. Leai e i ai le mea e sili atu. A oo loa ina tutupu mea na, na iloa loa e le tagata lona faatauvaa. Pei o le upu foi lele, o le poto o le tagata o le vale lea i le Atua. O le mea e gata ai le poto o le tagata, o i ina e amata ai le poto o le Atua. Ioe, ona tupu pea lea o le fesili, aisea ou te le maua ai se fiafia ma se toafilemu? E momomo le loto pe a tutupu mai ni mea faapenei, ae atili ai ona mafatia ona o le toatele o i tatou o lo o maua i se tulaga faapea. Atonu o se mea faapena o lo o feagai ma i tatou i lenei vaitaimi. A e mafaufau foi o le a fauina sou maota po o sou laoa po o sou fale, e te manao e amata le faavae mautu, pei o simā, pei o ni papa malō ma le anagatā. E faapena foi le fausiaina o tatou olaga, o le auala foi lena e tasi E te mafaufau i se mea mautū, e filifili i se faavae, e patino tonu lona lelei mo lona faatuatuaina mo lona faatauaina ma lona talitonuga o le a taitaia oe i se olaga fiafia. Pei e faapena le tatou soifuaga nei i nei. Mafaufau loa e fai se fale po se laoa po se maota, te mafaufau ia luga o se mea mautū, palapala malo, o maa, o a uma mea e te iloa e mausali ai le faavae o le fale. Faapena foi le tatou soifuaga, te mafaufau i ni mea lelei e faavae ai ma taitaiina oe ia oo atu lou olaga i le fiafia. Ae paga lea, ua tatou iloa le toatele o tagata ua fausia o latou olaga i luga o faavae vaivai. E le ni faavae papa, o faavae vaivai, ma manatu vaivai. Tala faataitai pei o miliona ia na folafola e Laauli. Tatou iloa Laauli o le lauasa le mafaufau. O le a ia tuuina atu lima o tagata e pule ai i miliona ia, tuu atu i lima. A o le a le mea ua tupu mai? E leai ma se mea faapena ua tupu. Ae ua faavae ai le olaga faalagolago o nai tagata aemaise si o tatou atunuu. Ua faavae i mafaufauga vaivai ma le faavae vaivai lea na tapenaina e le Susuga ia Laauli ma oole ai le atunuu, ua faalagolago ai tagata. O se tala faataitai lena o mea o faavae, o faiga faavae. Lea ua tatou vaai i faiga faavae, lea ua tatou savavali ai, o le matua vaivai lava. O faiga faavae o le pule malosi ma le tutuli o tagata faigaluega a le Malo. O faiga faavae vaivai ia, pei o le leai o ni faaiuga mautū ma le amiotonu e faagaioi ai le tatou atunuu. I le pule ma le sauā o nei tagata, a o tagata nei, o tagata pagota, o tagata ua faamaonia le soli faavae, soli tulafono. O le faigamalo a tatou lea i nei, o le faigamalo soli faavae, soli tulafono, po o le faigamalo agasala. Ma le tele o le mau faiga faavae vaivai e faamalie ai latou tuinanauga ma mea e faafiafia ai latou i latou, ae leai se tasi na te ofuina mai se faavae o le fiafia tumau i le amiotonu o le Atua mo tatou. O le tulaga lena o lo o momomo ai le loto ona ua oia ma malepe le tatou faavae papa, o le Atua, o le Atua e faavae ai Samoa. Ua na o le Atua e mafai ona ia saunia ni faavae lelei moomia mo tatou olaga. E ala mai i le fesoasoani ma le lagolagosua o le itu faaleagaga, aemaise le faafanua ua uma ona tusi i le Agaga o le Atua, o Lana Afioga Paia lea e fai ma taiala ma tapasā e taitaiina ai tatou i le fiafia tumau. Atonu e faigata ona mateina ma e matauina le alofa o le Atua ia te oe, ae o ana fuafuaga ma ana tapenaga mo oe e sili lea ma le faamaoni. Talofa i le Atua. Ua faapea mai le Afioga Paia le Atua, E fai le Atua mo ou faavae mau, e foai mai le faaputuga o le faaolataga ma le poto. O mea na o lo o aumai e le Atua mo tatou ma faamanatu mai e tatou lana faavae mau. Ua foai mai le faaolataga ma le anoanoai o ana tapenaga, aemaise le poto ma le atamai. Aisea la e faigata ai ona tatou maua le fiafia? O fuafuaga mamana na a le Atua ma ana tapenaga mo oe ma a'u, ina ia auina mai Lona Alo pele toatasi e maliu mo a tatou agasala ma toe tu mai le oti. I lenei la taeao, Ua toe faamanatu ia i tatou, ia tatou liliu ma tuuina atu lou ola ia Iesu. Ona tatou maua ai lea o le fiafia na mafaufauina e le Atua mo oe ma au. Le fiafia lena lea e tautulituli mo tatou. Iesu. Pei o le tele o taimi tatou te faasoa ai o Iesu le tali o mea uma. Tatou o ia Iesu e maua ai le filemu. Ua ia folafola mai e faamagalo au agasala ma avatu ia te oe se olaga fou. Mea ia ua uma ona folafola mai e le Atua mo i tatou. Uma ona tutupu, folafola mai, auina mai lona alo. O le fiafia lena. A o le fiafia lea e fai e le faigamalo lea, mo latou lava, mo latou tuinanauga, mea e mananao ai. Tatou, tatou o i le Alii. Ia tatou o faatasi ma Iesu e toe faalelei le tatou faavae, toe faatonutonu ma toe faamafolafola ma toe faamalosi atili. Ona o le a? O le tatou puipui i le Atua ma Lana amiotonu. O le fiafia lena lo ia tatou. Tatou te finau ai. Tatou liliu ia Iesu ma tatou o ia Iesu, ua uma ona folafola mai le Atua ia i tatou. Tatou te maua ai se olaga fou, a toe lelei le tatou faavae ma sao mea uma, toe maua le fiafia Keriso i ona tagata. O le fuafuaga a le Atua e auina mai Lona Alo o Iesu Keriso e maliu mo au agasala. Liliu atu ia Iesu ma tuuina atu loa lou ola ia te Ia, ona e maua ai lea o le fiafiaga na mafaufauina e le tatou Atua mo oe ma au. Ia o le tatou faamanatu lena i lenei taeao. Tama ma tina, malo le tatalo, malo le finau, aemaise i latou o lo o lau pea le lausalia ua tapuaia le tatou savaliga. Tatou te lē savavali fua, tatou te savavali i le faamoemoe. O le a lava le ataata ma le amuamu mai o le fili ia i tatou, aua le popole. E le o si o tatou galuega lena e faamasino atu. Tatou faapea ifo tatou, tatou savavali. Tasi lava le auala a tatou, aua ne i o tatou savavali fua, aua. Tatou savavali ma le mautinoa o le tatou savaliga, lea ua tino mai outou tatalo, outou tapuaiga. E ala i le Maota o Samoa le tuufaatasiga o le tatou polokalame, tatou o ia Iesu e maua ai le fiafia tumau. Ia, pei o upu masani, le a le taimi e valaau mai ai le tatou Alii ia i tatou, ua leva ona tatou tapena. O le tele o nei mea o lapisi, tatou tapena pea i aso uma, e le iloa le taimi e valaau mai ai le Alii e ulufale atu. Ae valaau mai le Alii e ese le mea lea tatou te tutū ai. Tatou tutū i Lana amiotonu. Tatou savavali i Lana amiotonu. Tatou faaleleia le Atua e ala i le faavae. Talofa i le Atua. Talofa i le Atua o mata, vaai atu, o le gata e fasia. Le faavae popo o si o tatou atunuu e faavae i le Atua. Talofa i le Atua. Ia o le tatou malu, tatou o i le Atua, toe faalelei mea uma. Aua ne i tatou faavaivai i le malosi o le fili ma le tiapolo o lo o sau nei, aua ne i tatou faavaivai, ua uma ona aea e Iesu Keriso le olo lena. Leai se mea tatou toe o i ai, na o le pau tatou faapea ifo, faafetai tele le Atua mo ou tapenaga. Faamalamalama atili e le Atua Lana upu mo i tatou i lenei aso. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Manuia foi lenei aso tama ma tina. Malo Toleafoa, ia mo le malu taeao i lenei taeao. Tau ia ina agalelei le Atua ma faamanuia pea lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aua le faataunuuina o le polokalame a nai matua matutua o le malu taeao. Mike, ia aumai se viiga o le Atua e salani ai le malu taeao, ia fesootai atu le tatou tatou fomai, aua foi le polokalame masani. Ua afa tonu nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia, i o pesepesega o le Kerisimasi mai le Ekalesia Katoliko i Mulivaitoa i Safata, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, a o le i tuusao atu i le Afioga i le Alii Fomai, ia se i faatea muamua lava le aso soifua lea o le atalii ia Saia na onofia Nauma Manaia Toleafoa, ia o le aso lenei e atoa i ai le 21 o le atalii ia Saia. Ia, o Saia, ia lea ua malaga atu nei i Honolulu, a, i Hawaii, ia e faamanatu ai lona 21. Ia ui lava ina mamao atu Saia, ia e le galo lava Saia i le polokalame Maota Samoa o Viiga o le Atua. Saia e tele ana sauma ma le ma, ma nai snacks foi ie e tau faaala ai ia mata. Ia a o fai a tatou polokalame i Aso Sa taitasi. Ia ui lea i le atalii ia Saia, faamanuia tele le Atua i lou aso soifua i lenei aso. Talitonu foi ia ua e maua se aso fiafia, ua e na ua faataunuu lava e nai ou matua ia lou manaoga e te fia alu i o i te fia malaga atu i o i Hauaii e faailoga ai lou 21. Ia o le tama poto e fiafia ai tama. Ia o le tama valea ia e faanoanoa ai tinā. Malo lava Saia, faafetai foi i lou agalelei i nai ou matua. Faafetai foi i le Atua ona o matua na e fanau mai ai, aemaise lava si ou tinā i le filiga e uunai outou i le aoga, momoli aumai, momoli aumai. Ia a o si ou tuaa foi faigaluega malosi, ia aua le totogiina o ou pili. Ia faamanuia foi le Atua i le faatapena atu foi mo nisi foi auala aua o Saia, ia e fia leoleo Saia. Lea la ua pasi uma ana fuafuaga, ia toe lava o le a ua i atu loa po o le tausaga fou, ia e fai ana training foi ia e sau ai a Red Saia like Saia matua lea. E sau ai e under West Saia matua lea pe a. Ia ae malo lava ia te oe le atalii, mimita lava le loto. Faafetai foi i le Atua, ia ona o oe le atalii. Tele mai e le aumaua foi ni tamaiti faapea. Toatele lava o tamaiti ua 21 ae ua leva ona o le fia o a latou tutoatasi. Ia a o tatou alo ma fanau Samoa, aemaise foi ia te oe Saia, ia o lo o e mulimulitaia pea le tama Samoa moni ma le tamaitai Samoa moni, e 21 lava o la lava i lalo aao o ona matua ma tausi matua aemaise o le matau i le Atua. Viia tele lou aso soifua Saia, Toleafoa e te fia saunoa mo Saia, o le a usu pete. Leai, lea ua uma ona e faia le faamanuiaga, pau le mea i ai, ia, atalii, ia, pena na e ava pea nai ou matua, ia faaauau pea ia le avagatau a le tatou aiga, ola mo isi, ia, e te ola mai, e taumafai e ola mo isi, alofa i ou matua, ia faapena uso ma tuafafine, ia o taleni foi o foufou e la e tapena atu ai ia tele o taleni, ia, o le upu lava e pei e fai taleni, lea na avatu ai taleni e lima, toe maua isi lima, faapena foi taleni e lua, ia faapena sa ia ona faatuputeleina pea le alofa ma le tamaoaiga o le Atua e sasaa atu lona tomai, e faapena ona tapenaina ai lou olaga talavou, i lea ua e move atu i le isi foi tulaga e sili atu ona manaia pe a faapea e fuafua lelei, ia, usitai i matua, faapena ona faalevaleva ai ia aso o le tagata. Ia ua matua foi nei o matua o faigaluega malosi e totogi lau aoga taugata ma le manatu ia iu ma ia alofa i so o se isi. Ia, o le faamanuiaga lena mo oe atalii i lenei itula, ia o le a usu atu le tatou pese lea, faamanuia i tatou usu faatasi, aua ou te iloa la e faafofoga mai nai ou matua, aemaise o uso ma tuafafine. Manaia tele le tou aiga e tou te o uma lava, ioe, e o uma lava oe ma ou tuafafine. E le tasi, ua le lua, ua le tolu, o le faafa lea na tou malaga faatasi. Amuia se aiga faapena, ainu, faamanuiaga na, Nia ma Onofia, Faafetai tele lava le agalelei i lenei polokalame, ia o oulua nisi tagata e sili ona tele le fesoasoani i le tau faafoeina o lenei polokalame aua lava nai tagata matutua o si o tatou atunuu. Faamanuia le Atua ia te oulua, Finale Epifania, Daisy Manaia ma lou alii ia Onofia Manaia. Ia, o le tala lena i nuu, o lea la ready lau piano. Sau a le kaka e loga leo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Saia. Happy birthday to you. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Saia. Faamanuia le Atua. Manuia tele lou aso soifua Saia. Ae sau ma aumai ni kakaukaliga lapopo a aiga i Hawaii. Hip hip. Hey! Mike, ia aumai se pese na e aualofa atu ai mo Saia ma lona aso soifua. Ia ua tatou le mafuta foi i lenei faailogaina o lona aso soifua. Ia liliu atu le tatou polokalame agai i le Afioga i le Alii Fomai. O le atoaga lenei, O le talalelei, Sa folafolaina mai Perofeta o le feagai Perofeta o le feagaiga tuai. Le upu lea ua liutino tagata, Na valoia ai le amataga. O ia lea o lou olataga. E matala ai ona ataga. Toto Aleluia, Paviia o ia, Iesu le Mesia, le Tama na valoia, Ia manuia tau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. Toto Aleluia, Paviia o ia, Iesu le Mesia, le Tama na valoia, Ia manuia tau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. O le auro, le mura ma le pulu lipano, Le aumakoi ua faaaloalo Ia Iesu i le fale povi tutulu, A lilo ai o ia lava o le tupu. A mo le asau mea alofa, La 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 la. Ua saunia mo lou faaola, Ae ua na o se pese ua ou fai. Se pese ua ou fai. Matou te aualofa ai. Happy birthday, Jesus. Happy birthday, Jesus. Toe 19 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia manuia lava lou aso soifua, Saia, Nauma Manaia, Toleafoa, manuia lava lou aso soifua. Saia le matua. O le igoa lea Saia, e seasea igoa ai se isi. Ia, o lea la ua igoa ai nei si au nephew lea, le susuga ia Saia. E le se mea lea te soona sagolegole mai le igoa Saia. Pe matua, pe laitiiti, o le Saia lava, o le Saia. O le mea lena taimi lena, i le aso ia o talaitiiti. Ia, ou foi mai lea i le aoga, tele lava o taimi finale, o le tala lea a tagata, e maitaugofie lava lou igoa. Fai atu, aisea? E seasea ou faalogo i le igoa Saia. Ia o le igoa le igoa matou mai o i Safata. Sa le i'a, le sa le i'a foi lea na fai. Uiga no fish allowed. Ia mea tonu. Lona uiga la, aua le tautala mai le sa le i'a. Ia, o le mea lea tailo faamatalaga, e seasea finale a igoa ai se isi. Mo mea o igoa, mo mea o aiga. Na o tagata o aiga e tele ina igoa, e le se igoa taatele. Mea foi na lea ou te fiafia ai i lou igoa, o Saia. Saia Toleafoa. Ia lea la ua ou matai nei ia Toleafoa. Ia, a o lou tama foi, e igoa foi ia Saia. Lea la ua ou alu ai nei i le igoa Toleafoa Saia le lua Toleafoa. E faapena foi, e faapena foi la le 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 susuga lea ia Saia lea, a, avea foi ia ma se o le a ave i ai le suafa Toleafoa i le matou aiga mo le lumanai. Lona uiga o ia lea o le a avea ma Toleafoa Saia le tolu. E faasolosolo faapena le title o le igoa e taua i totonu o aiga. Faafetai tele i lenei atalii ua igoa i lou igoa, a, e seasea igoa i se isi. Pei e mafaufau nei ia au na muamua ai lea na musu tagata e faaigoa ia Saia. Ae te silafia oe Toleafoa, e pau foi lava lea o le, o le a foi, o le Alonia e ese le aulelei. Ae ia ona pau lava o le igoa lea, no fish allowed. Ioe, leaga e filifili lelei le igoa, ai mea e le se igoa foi o le fia oso lea i luga oso ai. Ioe, le igoa e filifili lelei. Ia. Ae te silafia Toleafoa, Na tusi mai ia, ia o lo o faatalia le tatou polokalame ma le Afioga i le Fomai. Faamalulu atu ai i le mamalu o si tatou atunuu, ia talosaga mai le fomai e uma loa lona pisivili mai loa. Ia ae na tusi mai ia le tagata ia te au Toleafoa, e tele lava le tusi, a faapea mai ia le tusi, e le fiafia ia te au. Po o le a lava le mea e ala ai ona ou le faia se fautuaga ia te oe. Oi soli. E, ioe, faia se fautuaga ia te oe, ona o le upu lea e te fiafia tele e te pese ai, o le faigamalo lea e tulai mai nei, o le faigamalo a pagota. Oi soli. O le faigamalo a pagota. Pei ua mamafa tele lea upu o le pagota. Ae aisea lava ou te le fai atu ai se fautuaga. Ia, ona ou tali atu lea i ai i le tina lea, leai e le o ni polokalame o ni fautuaga, o ni polokalame e tatala ai le tofa. O le polokalame e tatala ai le tofa. Ia, e le tautala foi le polokalame lea i ni, i ni a foi, i ni mea faaoleole, leaga e le pelogia e le polokalame le mamalu o le atunuu. Afai e te le fiafia i saunoaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia alu ese ma le polokalame. A i nisi polokalame e te alu e te matamata ai, ia Toleafoa, o le faitio mai na, ua mamafa tele lea upu faapea o lou o le faigamalo pagota, ma ua faapea foi ua fai ma ou mea sumalie lou tautala i le faigamalo e soli faavae, toe soli tulafono, ia o le mea lena na ma feagai ananafi, tiga na ou lavea i le Koviti ae aumai lava nei mea. I, ia o le mea sili lena ua uma ona e tali ai, e le o se finau se polokalame e aumai ni fautuaga, ua uma foi ona ou folafola atu i ai, a le pipii lou suafa i totonu o le lisi lea e lau e NU, aua le maumau le taimi e te fautua mai ai. Ae faalogologo mai le lisi lea e amata mai i taitai o Ekalesia i susuga i faafeagaiga, ia faapena foi, e fautua, e fautua foi ia le Afioga i, ia, i lau faifeau ia te au, le Afioga ia Patele. O le tele o taimi e sau lava talanoa mai ia te au i mea uma lava nei. Ia, e faapena foi ona ou talia le tele o ona fautuaga, ona o le a? O la e i ai tagata e fautuaina Toleafoa. La e i ai foi le mamalu o le atunuu e vili mai, fautua mai Toleafoa, o tagata la e i totonu. E le i ai loa lou suafa i totonu o le lisi lea, aua o le maimau lava le taimi e te fautuaina mai ai le polokalame. Ona a e fautua mai, pei ua e nofo la ma aoai matou ae faafefea tagata ia latou te fautuaina le polokalame. Mea muamua lena. Tatou foi atu i le fesili, o le upu lea pagota. I nuu, e te, e te tago e faavae i luga o le upu lena, e le ma se vale. A, a, e le ma se vale. A, se loga lava e ma le vale, a, kua poko. A, a o le vale ia, e le ma. A, aisea, leaga e valea. A, faapena uma mo mea o pagota lea e fai le tala a Toleafoa. Ana mama la o latou o pagota, ua leva ona popoto. A, ae le mafai ona popoto leaga e le mama. A, o le uiga o le upu pagota, e tatau ona mama. Aua e faavae mai luga ua faamaonia le latou soli faavae, soli tulafono. O le isi la sitepu e ave ai le faasalaga po o le ave loa i le falepuipui. A, leaga ua le avea i le falepuipui, ae ua faaaoga e Satiu e o e fai le tatou Malo. Tusa ua oso faalava faatiu, a Satiu. Ia po o le a ituaiga tau e oso faalava ai, a ua faaaoga e Satiu tagata soli faavae, soli tulafono ma tagata e o e fai le tatou Malo. I le taimi nei la, o le tagata ia e fai le tatou Malo mo mea o pagota. O upu tuusao lava ia i le tatou polokalame. E leai se isi upu e mafai ona ou sui ai le upu lea pagota ainuu. A, o tagata ua faamaonia o latou solitulafono le soliga o le Faavae o Samoa. Ae pe a sui le upu lea, pagota saoloto. Ni. A pagota saoloto loa lona uiga ua olegia le, a, le, le upu, a, o le, le upu sao lava ia ainuu, a, o le pagota. O mea la lea e amata mai luga o le tatou faigamalo, leai, e moni lava upu ia e tautala atu ai. Afai la e toe te mama i upu ia, ua tau la ona popoto. A, a popoto, toe foi e faasao le faavae. Toe foi i tua toe fai le filifiliga a le atunuu, na tou omai lea i totonu, ua outou omai i auala aloaia. Ia, a o le filifiliga lea na fai e le atunuu, a, lea na fai e le atunuu le filifiliga na tutusa, i le 26 le HRPP, ia ae 24 le FASA ma le Tutoatasi e toalua ua 26 i le 26, a, e tatau la ona toe foi e fina e tusa ma le malelega a le Ao o le Malo. A o le mea lea ua tupu nei, lea ua fai e Satiu le iuga, a, faaaoga ai tagata soli faavae, soli tulafono e faia le tatou atunuu. I le upu la Toleafoa, o pagota tagata nei. Afai la tou te iloa e sese le upu a Toleafoa, la e avanoa le faamasinoga ainuu. La e avanoa le faamasinoga. Aua ou te tautala i le faamasino, o oe e ona upu nei soli faavae, soli tulafono, o faaupuga ua mausali e oo mai le faavavau. O le luma lea e oo mai le faavavau. A le toe foi i tua e fai le palota, e le malolo Toleafoa o le faaisuafaina o tagata nei, o pagota. Ioe, a le ma se vale, seiloga lava e ma le vale, faatoa poto. Mea lea ou te fai atu, se mama ia. Ia, ia na lea ua valaau mai ia le, le afioga i le fomai. I. Ia, lo sauni le fomai. Pei ua faaleaga e taua le polokalame le fomai. E isi faifeau foi I. Kamafiki. Na usu po mai a, ia, o fai atu le sili le vaai ae le i faia aua o fai koe alu o olo fai mai afio mai. Faafetai lava. Ia faatalofa atu ia i nuu le tatou Malo faalogia. A le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Alii Fomai, le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Malo lava le soifua maua, malo foi le folau i lagima i lau fetalaiga Doctor Leausa Toleafoa Takela Seri. Ia, lea ua tatou tuvae mai i le aso lona fitu, masina mulimuli o lenei tausaga. Ia, malo le galue, malo le tautua atunuu, ia, aua foi le sulu atu o le mamalu o le atunuu, ia, e ala foi i le fiafiola. Ia, a o lo o talitali mai lava i le agalelei ma le alofa, ia, aemaise o faamanuiaga mai le Atua. Ia viia le Atua i lenei taeao. Fetalaiga Leausa. Ia, faamalo foi le soifua ma le lagi e mama. Ia alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao, faatalofa foi ma le agaga fiafia i le paia maualuga o le tatou polokalama. Lau Susuga Ainuu faapea foi lau Afioga Toleafoa, ia malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia malo foi le taeao ua ou toe vaai atu, ia o lena ua toe faafoisia le malosi i le Susuga i le Tamaitai, le Susuga i le Ainuu. E ui ina tatou le faatasi i le la vaiaso ona ua maua foi i le tino le malosi. Ae le o tuulafa ia le Atua na auauna. Faatalofa atu i le paia maualuga o tupu ma ee o le atunuu, faafofoga mai foi i maota ma laoa, ia po o fea lava le tafa o le lalolagi o i ai. Ia, malo le soifua maua, malo le lagi matafi ma le lagi mama i lenei aso fou. Ia, faapena foi ona sula pea le alofa ma le agalelei o le Atua e pei o le upu e, po o le a le tele o timuga ma auaga e le magalo le sami, le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ta te sula ai i taimi uma e le taitai faatusalia ma Lona alofa ia i tatou. Ia, o lea ua maimoa atu foi ma matau atu foi sulu o le tino i lou lalelei mai, pei o, pei o sou ofu mai Fiti lea le ma te vaavaai atu ai, pei o sou laei na. Ora foi tona foi. E i ai lava nai faatoetoe foi ia ia aua ia nai aso faafuasei faapenei. Ia, a iloa lava foi ua tau, ua tau solo i tua ia le vaai a tagata, ia, tau faamanaia nai teuga e tau feoloolo ai. Ia, ona o le tasi lava lata vaai atu, a faapea sole, manaia tele le mamanu mai o le laei o le fomai i le, i le lenei taeao pe foliga mai sa se i ai se mea sa alu ai le fomai lea faatoa susu mai, ia e le o laei mai ona ofu fomai ia e masani ona tatou talatalanoa faatasi a o laei mai. Ia pei o le agaga o lenei taeao, o lea faatoa uma lenei lava le fina le le tama i 5 minute lea na fai mai le fesili a Ainuu ia te au. E uiga i le tele o taimi e fai ai lau faasoa i le mamalu o tama ma tina matutua, e tele ina ou faigoaina le faigamalo lenei o le faigamalo o pagota. E faavae lau mafaufau i le tulaga foi lele na sau ai le iuga o le faamasinoga e soli faavae, soli tulafono. Toe faamausali mai le iuga toe iloilo, ioe, e faamaonia, e soli faavae, soli tulafono. Ona oo loa lea, lona uiga, afai e soli faavae, soli tulafono, ituaiga mea faapenei, ae faalua ma mausali, lona uiga o tagata ua faamaonia o latou faasalaga. Lona uiga, ou te taua e au ia toatasi, o mō mea o pagota, ia ae pei ua faagaulemalie mai ai le toatele ia te au, a, faapea, ua mafamafa. Ou te le iloa lava Doctor po o le a se isi upu e sui ai, a, pau lava na le upu e sui ai, a, o pagota, o tagata ua solia le Tulafono Maualuga a Samoa. Ia, e te le tau tali mai lea tulaga, ae pei o le mea lena na ma amata ai ma Ainuu i lenei taeao. Ia, faafetai ia Toleafoa, e leai e le maua atu ia te au se tali o le Tulafono ma susuga foi i alii loia e tatau ona latou faavasegaina ia tulaga lea. Ia, afai lava o lou talitonuga lea ma lou silafia ma lou iloa, ia e leai se mea e vaoia ai. Leaga lea na fesili se tasi o sui faasalalau, na fesili se tasi o sui faasalalau se tasi o alii loia, ia e uiga foi la i le case lea i le susuga ia Samuelu lea e saili nei, ia o le fesili faapea foi lea o lea e tau o le Samuelu o le pagota, ia na tali lea o le alii loia fai mai, Sa falepuipui ia Samuelu, ia ona tali lea o le o le faasoa a le na faia ia le polokalame. I, sa falepuipui a lea ua toe lelei, lea ua toe foi mai tua lea a. Ia, o lona uiga, e once e te solitulafono ai, ia, ua agavaa foi oe i lena foi faalupega maualuga a, o le pagota. Ia, e pau lena le mea e faavae foi lena le talitonuga, A mumusu la le upu lea pagota, a, pe mama ai, ia ma loa. Leaga o le upu lena e fai i le vale, e le ma se vale. Seiloga la e ma le vale, faatoa poto. Lona uiga, i lau lava lena talitonuga lau Afioga i le Fomai, E tusa lava pe faitio mai ia te au, ou te le se upu o Toleafoa, o upu o le Faamasinoga. Pei o le tulaga na ia, omai ia e ave Toleafoa i le Faamasinoga pe a faapea tou te le fiafia i le upu a Toleafoa. Ia, pei o le tulaga na ia, ae te iloa o le a amata le ta polokalame i se tasi o tinā lenei polokalame e Seumalo, Seumalo Fuga Fereti mai Alaska. Lenei tinā sa 3 vaiaso ofina le faatoa i le falemai si o matou tinā nei, ua misi lava i luga o le polokalame, aemaise polokalame a lau afioga. Ia na ma talanoa lea ia ma umi taimi o ma faasoa ma le tinā. Ia na ou fai atu lea po o le a lana gasegase. Fai mai le tinā ia te au, faamolemole atu Toleafoa, a e faapea e te talanoa i le alii fomai. Na fai lea le afina le afioga i le alii fomai, o ia sa taoto i le falemai, sa fai lana taotoga i le gallbladder. Le gallbladder la le mai sa taoto ai le, fai le taotoga a le tinā. Fai mai lea ia te au, fai atu e le fomai po o le a lea, po o le a lea ituaiga mai, o le a foi le faasamoaga o lenei ituaiga mai, lea na fai lau taotoga. Ia ou fai atu lea, ua lelei, e muamua lava, ona ou fesili muamua atu lava i le fomai. Ia, se i sou tala aua o lea ua manuia le loomatua, manuia lana taotoga, ou te iloa foi la e faalogologo mai. Faafetai Toleafoa. Ia. O le, o le, o le, o le gasegase lea. Ia. I aso ia, e taatele lava i le itupa, e tele ina maua ai ia, ia tamaitai. I. E i ai le, tusa mo mea o le gallbladder, ua a poloka ona fula lea. O le gallbladder, o le, tausisia foi le mea foi tau tatou o le auona. I. Lea a taoto mai le tulou le liver po o le ata le puaa, e i ai le mea uli foi lava lea le E pipii mai autafa le. I. I. E pipii i autafa. O le au lena, o le gallbladder lena. Le auona lea. O le taua o le totoga na, aua o mea ia e iloa ai le maualuga o le mataisau a le Atua i le fausiaina o le tagata. Tele o nei mea e fai. O le taua lea, o i ina pei e sau ai le mea o le bile, le vai lena pei e sau mai. A oo ina alu atu le meaai, na faasusu ai lea, o le ma tau taofiofi ai ia gao. Pe a gaoa tele le bile. E i ai la si tamai tata na, o le tata o le mea pei se tamai fagaau a e sosoo ai, e sau ai la le gallbladder sau loa pau i totonu o le small intestine po o le duodenum lea e faasolo atu ai meaai pe a uma ona taumafa faasolo i le puta faasolo ifo loa i na digest faatasi ai lava lea ma amata ai loa ona faataape ia mitiia isi vaega lelei foi le faaaogaina e le tino. A poloka la le duct lena, o le mea e masani ona poloka ai, o stones, o maa. E le ni maa, a ona alu alu lava, tai pei o kidney stones, Then you have gallstones, gallbladder stones. E tiga foi la, a ona oso e tiga, e tiga, oso ai le fiva, oso ai le faamalili. Ua la a poloka loa, ua maua ai le avanoa o le siama, e ola ai. Ona fula loa lea o le gallbladder nei. O toatele, o le faaupuga i aso ia, o tagata e high risk ai, o le female, e alu atu loa se tamaitai vai te vaai, fat female flatulence 40, faapea o se tamaitai ua ova i le 40 tausaga, e tino lapoa, tasi lava le flatulent foi e tele ia le trunk foi lele o gavagava. Ia, o ituaiga tagata la na e taatele, e tele le avanoa, e le faapea e taatele, tele le avanoa e maua ai i le gallstones, ma le cholecystitis, ma le gallstones, ua i ai maa i totonu o lou gallbladder ua poloka. Ona fula loa lea, tau lea o le cholecystitis. O le faiga la, e aveese. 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 So i loa o le mea lena, o aso ia, o le tele o lena taotoga. lelei o lena taotoga e, ia, aua e oso atu i autafa o i lalo ifo lava o ivi asoaso i le itu taumatau o lou tino. Ia, o taimi nei, ua, ua, masalo ua ova 15 tausaga, po ua ova 20 tausaga o faatino. Ua faaaoga le scope, faaaoga le scope foi lava lea. Ia ma le mea pei se screen TV tele. Guide atu lava la i pro, na fai lava le step un, tu i luga ifo o le, o lou pute se i tulou, ia ma autafa. Ia na faavasega ifo lava lea ma eu ese, ia na oo loa lea i ai. Ia na faaaoga lea mea foi pei ni ofi ma mea na e talatala malie ua i ai lava le skill faapitoa lea o alii fomai. Fai, na, ua mafai foi ona fai nei ia tatou i le isi taimi. Ia, a leaga loa tatou masini, ua, ua faapena. Na, a le faiga foi la le mea lea, e le faapea e te alu atu lou oso taoto loa. E te alu atu faatoafilemu, fai au IV antibiotic, fai au a foi, au pain reliever, mea ia matuai control pain, se i toa lelei. Ia na fai lea o le tube foi a ia se i tulou tuu atu i totonu i lou isu agai i lou puta, e taofiofi ai le tele o meaai e toe alu atu i totonu. Aua o le tele o le mea foi, pe so o se taimi lava e te ai ai se meaai lololo, ia aua e alu atu loa le mea lololo gaioi ia lou gallbladder e secrete ifo, e le pei faafoliga e aggravate ai, ia oso le tiga, aua o lea ua tau gaioi a o lea e fula. A o le faiga la o le mea, seiloga la ua mautinoa foi e surgeons, ua toa le mea ua leai se infection leai, na tau atu lava lea o le aso e toe sau ai, tau lea o le elective. Ae alu atu loa lea ua i ai le aso e taoto ai, ia ona aveese loa lea o lou gallbladder. Aveese loa. Ia, e i taimi e nofo aveifo maa e te matamata i ai. E tau a ona ua pei ni tamai iliili laiti a foi, pebbles laiti foi a ia e malolo. Tai pei foi o kidney stone ia e avatu isi tagata te vaai nei tamai mea, a o le tiga ia. O le mea la lena e tupu i le mea la. E i ai la le isi ituaiga ma'i gallbladder, ua poloka le tube, le duct lea, ona o lea ua oso le tu mai i le pancreas, mataulia e pipii lava foi i le atepili se i tulou ia le Le e omai faatasi ai i fafo le duct o le pancreas ma le ma le ma le taotolua mai a. O mea o le common, common bile duct, ua palasi mai foi i ai ma le ma le ae te i la ua oso ai se tu mai i ina i le mea lena, ona fula loa lea. Poloka loa le duct. Ia, e i ai la mea e avatu i le falemai, e te fesilisili ai. E te fesili pe manogi le ai, pe ua le fiafia i mea lololo. Ua iloa foi tatou o le mataai o le a. Ia ua feai se mea lololo. O le isi mea ua poloka, ua sama uma le tino. Ua jaundice. Ua le, ua poloka ia. Ia, e i ai taimi se i tulou e te vaai atu i le lanu o le feau mamao. Ua le lanu le lanu e masani ona i ai. Ae pei a lanu e le pei e grey. Pei e lanu efuefu foi ale, ua le ululi le enaena lelei ae pei e faapena. Ia pei se i e amata le tiga, a o le tuma la, e tuai lava ona faalogo se tiga, e le pei o le, e le pei o le, o le, o le stone, o le gallstone, o le gallbladder stone. Ia, le mea lena lea pe a oo ina kei, o le tasi foi la lena ma'i e le tau tele e tatou o le ma'i o le, o le gallbladder, o le ua lavea atu ai. A o le cancer, o le cancer o le head o le pancreas. Se ua le cancer e vave lava ona maliliu ai foi le tagata. Ia, cancer faapena. Ae afai la lea na taoto le tina, ou te iloa, o le fula o le gallbladder ua poloka. Masalo lava o se stone. Aua na ua faasolosolo. Ia. E tele foi la tagata faapea pe i ai se faaletonu le aveese o lea vaega o le o tootoga o le tino. E tele ai na le o toe manaomia tele foi e le tino i le age lea ua oo i ai ia, ia le soifua. Lea ua tusa pe i le gallbladder, e le o toe manaomia tele foi e le tino. O le mea foi la lena e tele lava ina successful ai le tele o, tele ina lelei ai le taotoga ma toe malolosi. Pei ona ou fai atu, o le taimi e sa tele i na o le e tele ina aafia ai na o le itupa o tinā. o tamaitai. A o le taimi, ua i ai foi ma tamaloloa ua maua ai. Ai o lapopoa foi tino o tamaloloa ia, sui lakou type, ua i ai ia tagata e tiga, tiga ae fai atu loa lau ultrasound foi lele, ai loa atu ai. O lea e poloka le gallbladder i ni, e tau mai i le amataga pe se sludge, ae alu fai mai, lea ua iloa atu e i ai ma le stone. O le mea pe se sludge e toa ai mea pe ni, potopotoiga foi. Ia ona alu loa lea malo, liu loa ua tau loa tatou o le maa, o le gallstone. Ia, ae a oo loa ua uma ona taoto pe a pe straight forward le gallstone, ia ona manuia lava lea toe faafoisia le malosi. E le o suia foi la taumafa o la e, po o le mea o e i ai lava foi la le special diet e tau mai ia faaeteete pea i mea lololo. Eteete foi. Ia, faapea foi e laitiiti lava se mea e manaomia e lou tino. Ia, ae tuai ona o le manao ia e tele ae le o manaomia tele e le tino faagaoioiga o ana galuega. Ia po ua tau manino le faamatalaina. Ia, ou te iloa le faafofoga mai si ou tina ia Seumalo Fuga Fereti mai Alaska i le taimi lenei. Ia tina, ia o lea ua muamua faaleo lou, lou manaoga. Ia o lea ua e faalogologo mai i le faamalamalamaina o le, a le, a le, aua a faamalamalama atu e au ona sese la ia lea, ae manaia lou faamalamalama atu. Ia si nei tina, ia tasi nei tina faavae o le tatou polokalame lau Afioga i le Alii Fomai, ia o ia se tina e, e tumu le agaalofa, so se taimi lava i mea uma lenei polokalame, e i ai lava tina ua faateia i le 3 vaiaso talu ona fai mai nuu, ua le toe vaai atu lava ia tina i luga o le Ia ae na maua loa le ma fesootaiga i lenei vaiaso, na ona ou loa ai loa, ia o lana manaoga na, se i fesili atu lava i le fomai. Ia tina, ia na ua tali atu le fomai, aua te faalogo mai i lau faamamaga nei sese, sese le fikaga o lou mai. Talosia o, talosia o manino le faafofoga a le tina, aua e umi lava se taimi e faatalanoa, e i ai mea e misi i le faamatalaina e toe fesili mai foi, ia ma toe faamanino atili atu. Ia. A ou te lagona afai o na ua tala manuia mai, ia, o lona uiga pei o se mea faapea. I. Tuanai Alaska e tele le samani, e tasi lena fish oil lelei lea e i ai. Tele le omega 3 lea e manaomia e le tino. Mo'i lelei. Ia, manaia, lea la ta, la ta o i le ma'i foi lele o le kagulu. Ah. Aua lea ua tele ina ta talanoa foi i isi ma'i foi nale, ae pei o le kagulu, pei o le fili lava lea lea e i ai i le taimi lenei. Ou te talitonu ailoga e i ai se isi e sao mai lenei ma'i. E mafai ona e faamatalaina lau Afioga i le alii fomai ni le matautia o le, o le, o le mea lea o le kagulu, aua e le iloa e le toatele o tagata faapea ai ai e normal, ae leai, e i ai lava tagata ia e le kagulu. A o le mea lea ua i ai nei, a oo ina pupusa afi o tama nei, a, e lelei lava pe a na o le kagulu foi na o le o faatasi o vae ma lima i le taimi e tasi i luga i le taimi e faaleo ai. I. E mafai ona e saunoa i le tulaga lau Afioga? Ia, malo faafetai tele foi. Mo'i lelei lava saunoa. I. Tasi lenei, tasi lenei mea e le i taua ai tatou o se ma'i. I, i. E talanoa foi le tala solo se tua tagulu tele. Le maua se moe tagulu ai. A. I. Ia ua tagulu ia e moe loa tagulu po o le ao po o le po e tagulu a. A. I. O le ina ua tele foi ia sailiiliga na fai, a, ia ua ua fai ma faafitauli. A, tatou te iloa uma a ta alu atu ta te moe ae e isi tagata ua leva ona moe a o le tagata tagulu e te fiu e toe faamoe ou mata na o lou ita e le iloa po o le a le mea o le a fai. Tele foi o nai ulugalii ua ua le mafai ona tofafa faatasi ua le iloa po o ai e tuai ai. Aua e le faapea na o tamaloa e tagulu foi le tele o o tinā ia ma tamaitai. I. O le tagulu la lea e tele ina afaina ai tatou, o le tagulu lea e mafua o le tino lapoa. I. Lapoa ua tele lou tino. Na pei lea o le a faaitiitia ai ia le fesuiaiga o le okesene i totonu o mama. Mataulia Toleafoa, a ona e taliaga tau foi lava lea, taliaga. I. O tua atu lava o lou laufaiva se i tulou. I. O lea e taoto ai le alaea foi lele alu le mama. Ae i ai la le mea pei se flat lena e faapea a alu atu le taumafa, e alu atu ai le pau i totonu o le alaea lea, le trachea, ae alu sao i totonu o le tagaai, le alaai lea, le esophagus. Ma e taotolua lava tubes ia e lua, e fai si lapa. E pei la e faapulou i le flap lea e tau o le epiglottis ia luga o le trachea, le main airway, aua e tasi le airway lea. Tele lea, faatoa vaelua ai loa lea i airway o loa e tofu mama ma le. A o la ina taliaga le tagata lapoa, aemaise tagata lapoa tatou. I a o loa ina vai ua moe, ua relax uma ia, ua relax uma muscle nei o le ua. A lea ua tali, ua relax tele. Na pau loa lea i tua o le, ua pei ua pau loa agai i tua faapea ia le, ia le, ia le epiglottis lea, ua pau loa agai i luga o le, pei a punitia ai le alu atu o le ea. Ua pau tua poloka ai i tua i ina le. O le alu atu la le ea, ia na alu atu loa le, e ala le tagulu tagata ua manava, ua tele ina manava i le gutu se i tulou. Ua try, ua flapa foi ia faapea. Pei ua paoo foi. Ia, alu loa lea. Le alu atu la lea o le ea ua amata ona taulea, ma taulea le ea lea alu atu lea e te manavaina le atmospheric air. Na o le 20% le okesene. A o isi gas, ese le nitrous, o a uma isi gas, ia, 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 na 20%. O lea la e alu atu totonu, ia, alu atu, tagulu lava, ia, e te faalogo e topetope lava le manava. A o la e tope le manava lea ua alu, o lea ua tau le alu se to, ua, pe ua partial block, lea e sao le ea ae le o tele. O la e manaomia e le tele ia le okesene. Na tope loa lea o le manava. Ae maitaulia foi la, o le matautia lea, o le brain center lea e control mai le manava, e pei o lona stimulant o le carbon dioxide. E ea lea lea e manava mai fafo i tatou. Mataulia a tope lau manava e sau foi i fafo. Ua alu foi i lalo le carbon dioxide. A alu la i lalo, na tau le, e alu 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 o maulalo tele, nofo loa le manava. E te, e matau le tagata e tagutu Toleafoa e. E alu alu lava le manava, nofo loa pe, pe i foi le. E te ia alu alu le taimi la lea, o la e tau toe build up le carbon dioxide. E oo loa i le level lea e trigger mai le mafaufau, fiti loa. Ia, ke loa ko alu koe, pe saluku foi a le, le taavale foi le faatei pe a pe maa. E tau te o tūlei e faatei lelei. Ia na tei loa, ia toe tope foi lea o le manava, tope, tope, toe, ia. Ua tau leai se okesene, ua maulalo le, le alu i lalo o le carbon dioxide. Ia, toe nofo foi lea o le manava. Ia alu atu. O process la ia, ia e popole i ai tatou. Ia e popole ai tatou. O le isi pause toeitiiti lava 2 minute. O le isi pause toetoe a au se 3 minute. Ola. E faaeteete gata la, i te i ua le, ua, ua, ua toe tei mai lea pe a maua le level o le, o le CO2, i lou mafaufau. Ae tei mai, ae le tali mai lou fatu. Mataulia, ia o ina la le maua loa le mea foi, e lele, na alu atu lava e moe, ia, ua te i ua maliu atu ai. Talofa e. Moe atu ai. O le leaga foi la le mea, ia aua e le tasi se mai. Ae a faapea o oe e te suka, e toto maualuga, a o lou toto maualuga ua tau faaletonu ai lou fatu. Ae e tagulu, ia o ingredients ia e ono tele lava le afaina. Ia o le mea foi lea na ta te faalogo atu ai, e sili ai le moe faatafa. Aua e moe faatafa, e pau i tua ia le, ia tua o lou uga faalele. E pau i autafa, a la e maua lava se mea e alu ai le ea. Maua se mea e alu ai le ea foi lele. O le leaga foi la lea o le moe vaivai foi lava lea, aemaise tagata na o inu, fai le inu gapia foi sau lo'u matuai vaivai lava. sau loa lea moe taliaga, faapea mai aai. O le isi faaeteetega tele se i tulou, o le moemoe te i ua faasoati. A, e sau uma le alu atu loa puaiga se i tulou, lava ai ma poloka ai le ala ea. Ia, ua i ai tagata faapena. E i ai le au a, po o le 1900, na sau ai le au lakapi a Falani alu atu i New Caledonia. Ae uma ai taaloga ae oo i le taeao maua atu ua malemo i puaiga le isi tama taalo ua ova le ona tafao a. Ia la na o ia moe le moe faapea. Tama taalo foi taalo i luma i front row ia e lapopoa ua ae pupuu a. Ia o tuaiga faapena. Tele lava la tatou e tagulu, tele foi tagata a. Ae tau feoloolo lava la tagulu o tagata foi e leai se mai. A. Lana tagata e toe i ai ma lau ma lou mai lea fatu pe te mai se sui mai. O i ina la lea e tau faaletonu ai. Ua i ai la togafitiga ua fai, a, aua la e i ai isi tagata e toto maualuga faaletonu le tata o le fatu. O le mea lea fai latou sleep studies. Aua ua i ai foi fomai faapitoa o lea e faia mea ia. O Ausetalia le muamua tele ai le faiga mai o mea nei. Ia, fai Niu Sila latou sleep centers, fai faasolosolo i le lalolagi. Ae pei o Ausetalia i le tatou tafa o le lalolagi sa muamua atu vaai fai faapitoa ai lava training ma ia na o atu loa lea, ia, e fai faapipii uma lava mea i lou tino, aemaise le mea e monitor ai lau mama ma le tata o lou fatu. Ina e te alu lava la e te moe ai i totonu o le clinic lea, e tau atu lava le taimi e te alu atu ai. Fai uma au mea, ia, faapea e lelei le moli, fai uma ona loka pei se hotel. Ae i ai cameras e monitor mai ai le, a. Ia na e faaloalo. O i ina la, e iloa e le vaega ua tetele au pores lea. Na nofo lava lea sui i lo le masini a la e te moe. A. Ia e te ifo loa le taeao, ia, sau loa aumai au results foi, ia, sau usu mai loa lea, toe ave oe, ia, talanoa tau mai uma, faamatamata oe i le trace o lau, i le uumi o pores ia e faatalitali ai faatoa toe te i mai le manava, a. Ia, ia. E le i faatoa 3 itula o lau moe ae matou suia loa faaaoga le masini, matou palaai te i ua tupu se mea a le tupu i ia matou. Ia na faaaoga loa lea, ia, ia tau mai lea, ua i ai masini, e i ai masini laiti, te pei se tamai leitio foi lava e feuu solo e nai toeaiina aso ia, faalogologo ai tuugavaa ma le tala o le tau. Ia e faamau la i ai. Ia, e sau ai la le tube, ia e aumai lea o le mask tuu i lou gutu, se moemoe. Pei ua se ave vaalele foi ia le, a. Ia o le taimi lenei, la ua i ai lava nasal mask, na o lou isu lava e tuu i ai. Na e moe ai lava. E i ai le faamoemoe pe se high pressure laitiiti lava. A high level of oxygen. So that aua ne i i ai se taimi e, a, e ono pau tele ai i lalo le level o le carbon dioxide lea e nofo ai loa lau manava. E i ai lava foi la e monitor o le manaia o masini ia ua i ai nei ua faaaoga ai le internet, ua monitor ai le wifi, a, uma au mea. A e alu foi la e fai lau follow up, e avatu lava lau masini aveese le mea pei se sim card lena e i ai. Na tuu lea i luga o le computer, ae tau mai ai le faiga o lau moe lana. A, ia, a toatele la tagata, tele lava le suiga. E i ai tagata na amata loa ona fai le masini e moe ai, ua le toe inu fualaau toto maualuga. Ua lelei ai lava, aua o le isi mea lena na stress ai o latou tino, ona o lea e le o lava foi le moe. Tele foi o tagata nei, tautu le moe, tautu le moe le aso atoa, aua e fiu e moe le malie moe. Mo e lelei. A la e faapea o lea e te moe, ae le iloa e le o matuai moe lelei, e le o lava le. E te vaai i isi tagata saofai ai i le taavale e le i leva ona alu le taavale ae amata loa ona tautu le moe. Aua i taimi o faigaluega foi i Amerika Samoa, e tele tagata tino lapopoa sa matou vaaia. Ia, sa i ai isi faifeau na, e lavea lana taavale ae mafua i le mea lea. Atili lea aua e le saoasaoa le o a taavale, e o tolotolo, a, aua e poloka, a. Ia, la la e faifai ia e pe oso atu le isi taimi ua tei le toeaina ia alofa a. Ua oso la. Ia pei o le tau vaaiga lena i le mea lea o le tagulu. E tatau lava i lou lava talitonuga, a e tala atu tau pea i le fomai, ia pea le fomai, sili pea le fai o sau. Ua i ai foi la mea fou, e aumai lava faapipii i i e fusi agai i lou, po o lalo ifo i o lalo ifo le mea lea. E tuu le isi mea, ia koniki lea i le wifi o lau telefoni. Ia ona e moe lava lea, ae monitor mai ai. Fuafua lea. Ia ona uma loa lea, ia e ma oe ave i o, ia e vaai mai, leai la ua tatau ona fai sau masini. E fai mai foi la lakou settings o le masini ma e fai ai. Ia faafaigofieina na ma le tau alu e moe i. Lea foi la, ua leva foi le polokalama lea na fai e le tatou atunuu. Sa subsidize e le Malo, sa fai e si toeaina lea o Vermeulen lea sa tau o le Mets. Sa fai i Togafuafua i le auala i Lalovaea e sa o atu tagata e malolo ai ma fai latou se toatele o tatou. Ia le mea nei ia tatou, ia, e umi loa foi o fai ua le lava fai, ia, faamisi. Ia, alu alu foi lea, ia, toe fai foi. Ia, aua o au e fai lau masini Toleafoa. Na ou alu atu foi, ia, e ese le mea na ou alu atu ai, ae leaga o au ou te tagulu lava e tele ina na le fiafia lautolu ia te au pe a uma. Ia na ona fai lau masini, ua lelei ai la ua le tau le tagulu. Ia, a ua matamata ai loa lea i le faiga o le mea lea. O le taua, ia ae sa maua foi i le mea lena, e oso, e tietie loa le taavale aemaise lava pe a oo i le highway. E toe fai mai ua tamoe lelei lava taitai i luga o le taavale, a. E leai se taimi e matamata lelei ai ma a o mea la na na pupule ai ai, o le te i ua le toe tei mai le fatu i le taimi e poso. Ia ma e le faapea na o le faatolu pe faafa na e moe i le vaiaso, e tatau lava ona e moe i taimi uma. Ia ma le mea lea o le oo atu i le aoauli ua matua le mafai le fia moe, a. Mo i lelei. Ae tele tagata. So o le taua la lena o le o le o le tatou vaavaai lelei i lea mea. A, ne i te i ua faapea tatou aua e pei se i pei ona ou fai atu, e le taua e tatou o se mai lenei mea o le tagulu, a lea ua iloa nei, o le tasi lea vaega e faatupu mai. Ma o lea ua avea nei i le tasi o mai o le gasegase pe a tagulu, ia e afaina atu ai ma lou fatu. Mo i lelei. Maua ai foi le toto maualuga ma E pei ua umi tele lenei faamatalaga alii Toleafoa. Leai, o le, ou te iloa o le taua, o le taua o le tulaga lea, pei e faaataata lafoga foi nale i talatalanoaga, ae o sou manatu lava, e ao lava ona fesiligia lau Afioga i le le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina i le taua o le masini. Aua e fai lau tala faataitai, e i ai lau galuega sa fai, na uma lea ia lea galue mai lava i le taeao, alu le po o fai lava puega pese a le Ekalesia sa ou i ai. Toe malama ifo lava le taeao, o lea lava ou te galue ou te le i, ou te le i, ou te taukulimoe lava ae fai lava lau galuega ona o le kulikamoe o lau taimi, le kulikamoe o le taimi. Ia e fai lava ma momoe i lau faipese ma aumai. Ua ou malama ai foi la i le taeao, na ou polomisi ai, e ta le 7 i le taeao ua amata le puega o le video. E omai lava la le aufaipese i le taeao, le taeao o le 7, o la ou te saofai lava e tau tuufaatasi foi le pese, ia mafai ai ona faatino le puega o le video. Ia ua uma nei la le matou faamoemoe, na atu lava tau i le afiafi, tau i le po, matou omai loa la ia lea, ia ona ou moe lea i o i le maota o le fale o le faifeau. E fai la pei e mamao le fale o le faifeau ma le falesa, ae ia leaga faapea le faifeau ina ua amata le lotu, tuu pea le tama e moe, a, tatou o tatou i le lotu leaga o lea ou te iloa e le i moe i le, a, le aso Toonai atoa alu ma le Aso Faraile e le i moe. Ia ou te le iloa pe na pepelo mai lau vaega ia au, fai mai, ou te iloa Toleafoa, lagogo atu lava le falesa lou tagulu. O au lea ua ou taumaviga le, ua ou taumaviga le. Ia o faapea se o le mamao le mea e tu mai le maota o le galuega, a o lea ua faasee, e pei lava ua faasee au e toeaiina lea fai mai, sole, e lagogo atu lava i o lou tagulu. Fai, ia a le tagulu lea o le le moe. Pei la o le taua o le le mea lea ua fai atu, ou te iloa, e pepelo toeaiina, a. O le faaliliga o au ia mai o i luma le makokoga ai. A la ou te iloa ou te le i kagula fai mai sole lagoga a le mamao o le mea e tu ai a lagoga ku lou kagulu. O le fesili la lau lea fai mai ai nuu ia au. E maua la ni masini faapena i Samoa faamolemole lau Afioga i le alii fomai? Ia, pei foi na ou tau faamatalaina atu Taulelea, ua leva ona fai nei le polokalama lea a tatou. Masalo po o le amata, po o le ogatotonu o le, po o le 2005 agai i le 2006 se faapea, po o le amataga foi o le 2000. Ou te foi mai nei i le 2010 o fai a polokalame. Ia, ona ou talosaga lea i si toeaina ua faaletonu le fale. Na avatu lea tuu i lalo i le isi ward tuai a le tatou falemai. Avatu ai la e refer i ai e faigofie ona o i ai tagata foi ai. E subsidize la e le Malo le tau o le masini. A faapea o tagata tatou e, ia aua o le tau o le masini pe 800 ma ona tupu. Ua ou le iloa po o fea tele. E totogi la e le Malo le 70%. Ona. Ia, a o le isi vaega e pau ia oe. Se fesoasoani la tatou Malo. Ia, ae a faapea straight forward lava ia tagata ua kava uma e mea lea e subsidize e le Malo, ia, e fuafua mai lava si toeaina lea o Dr. Vermeulen sa run ina le grant lea, sa le fesoasoani ia tatou. O la la i ai. Ae e tele foi na o atu isi i Niu Sila, e tele o isi tagata e omai omai lava ma aumai latou tamai masini manaia. O masini lava ia ia tatou e pei e tau bulky laitiiti. Tai pei se taavale foi lava lea. Ia o masini ou te vaai ai nei, ua laitiiti lava. Pei te pei ua vaai se projector laitiiti foi e fanga i luga ia. Pe a fai presentation laitiiti ia. Ia isi masini ia. A ou te iloa e sau i Australia. Leaga o nei Australia i aso ia, ka ke alu atu i la ka galuega, ku mai lea fale, ia la e taooko mai tagata i totonu, a. Ia, o la ua leva, ia, vai lea le leva tele o le fai nei mea. Ia, a la e feofeoai le toatele o matou nei o le mamalu o le atunuu. Pei ona o le agaga foi lea pei e te alu loa i le masini fai mai, o la le ua moe le masini. O la le, o la le ua faitau aso, o la le ua moe. Ia, ona o le faapena, ae o le isi la mea, e tele lava tagata e lusi loa pauna. Fai mai tau le tagulu, ae ia te au, e tatau lava ona vaai pea. Mo i lelei. Ou te iloa e au e i ai isi tagata e le lapoa tele ona matua tagulu lava. Ia, pei la o le mea lea na faasee ai au e toeaiina ia, ou te le lapoa le faamatalaga o lau tagulu Olo. Fai mai lago, o kau, kau, ae ke talitonu, atonu foi e sao foi nai tagata, a. Mo mea o le tagulu ae mo le le lava. Ma na lagona e lau tino, ua faasolo, faasolo atu le agai atu i le lua aso le maua se moe. Ia, o le lelei foi o le faifeau, o le fai mai, tuu pea le tama e moe. Ia ua ta moe e ala ia lea, ua uma uma le lotu. Ia faatoa fanu mai loa au ke sau i le togai. Ia ua faafetai lava i lena mea. Ae pei ua tau sau ai foi le ma i le isi, a, lea ta te fia alu atu faapea o ita e soifua maloloina e alu atu i Ausetalia, ae leai e alu atu e leai e ta te le o soifua maloloina o la e foi e i ai ia mai la e ta te le iloaina. Pei o le tasi lena fesili taua mo le ta faatatalanoaga. O le masini lena lea ua taua, o le a le igoa o le masini lea? O le masini lea lea e ave e tagata, o le okesene lea lea e, a. Aua o le masini, e te le faapea e manaomia se okesene. E faaaoga lava le ea lea, a. Ae able foi e concentrate ai i totonu le okesene ona sau loa lea i totonu o le, a. Lea la. E pei e trap ai i totonu o le masini, ia ona aumai loa lea. Ma e i ai la le pressure e maua, e tau high pressure laitiiti. Faatau, a tau pa relax tele, a la e mafai lava ona sao le ea i totonu. Aua ne i tuai ona oo atu se okesene i totonu ma se, a, ma le ea i totonu. Ae o le tasi lena mea Toleafoa e tupu le mea lena, ou te iloa e le pepelo ia le ia le susuga i le faafeagaiga lea. Ae pau le mea la la ua ova tele pe a mamao le falesa ma le mea sa i tou fale. Ioe, o le mea lena ou te le talitonu ai. Vaivai. E matua tagulu lava foi, te iloa tagata e moe vaivai. Tagata e le tagulu ae te tai pei foi o le tagata ae te i ua ova le auaunaga. E le masani ona tagulu. faitagulu lava. Ia, o ituaiga mea na e tupu i le taimi lea. O le masini la lea e i ai, o le masini e le faaaogaina se faaaoga le atmospheric air. O le mea o le palaka mai lava lea i le e alu la i le uila, i le electricity e poloka i ai. Ia la tatou e fetaui le tatou power ma le power ia i Australia ma Niu Sila. Seiloga o vaega nei i Amerika ma le alu lea i ina i Alaska ma e i ai foi le power voltage ia Amerika e fua i ai latou malosi o latou masini e alu i le eletise. Ae it's a, ia te au it's a pei se investment foi lea e taua tele lea masini. Mo'i lelei. Ia ma lou soifua. Taua. Mo'i. Toatele lava tagata ou te talanoa ai ua malolosi ai. Malolosi ai. Ai a latou masini. Ia ona le ia ua feoai ma tagata. O isi tagata aua e vaai e mafai ona declare ina lau masini lea e taitai i luga o atu. E iloa e lau masini e faaaoga pe a e moe. Ou te iloa e i ai tagata a o i malaga umi foi pe tai 10 itula, a. Faataitaiga po o le va lea o Aukilani alu lava i Lonetona i Heathrow, pe 12 pe 13, ia, e mafai ona faaaoga le masini e moe atu ai i luga o le vaalele pe a faapea e manaomia. Ia atonu e feoloolo foi aua e te i ua toga tagulu ai se isi a o la e matamata uma atu e le isi pasese. Ia, lea la alu atu le fesili a Ainuu ma le latou vasega. Leai, o loo fesili. Ia, le fesili a Ainuu. E faafetai lava Doctor mo le o au lou ke fulu, ke le iloa po ke fulu po ke Koviti. O le mea lea e leaga ai le lua fakagofi i le vaiaso lea faamai au. O lea la ua ou maimoe ai i lenei vaiaso. Ia ae a foi. Lona uiga lau Afioga i le alii fomai, o le taagulu ua sioki le ea e le okesene e alu i totonu. E i ai lou son, lou son o le toalua o si ou, si ou kama. E le se tagata e lapoa tino e paee lava le, ae laitiiti foi. Le faatoa 30 nei. A talu ona sau mai Samoa, ou te faalogo i le taagulu, taagulu. Ou faapea, Talofa i si ou tama, pe faafefea ona momoe. Ia, o le isi la mea, a ma oo mai nei pe ma te o mai o i Liverpool i le mea matou te nofo ai, agai nei i le mea lea i le tatou studio, e le umi lava au faalogo atu ua taagulu. Ia, po o le a la, o lona uiga pe le lava le okesene e alu i totonu lau Afioga Fomai. Ia, e tele mafuaaga a, ae ala ona mafua le tagulu foi lele, e le o, pei ona fai atu, e le o lava le alu atu o le okesene i totonu ma sau i fafo ia le CO2 a. O le ala lea na o le alu atu o le okesene, na o le sau i fafo o le carbon dioxide, ae laitiiti se okesene o alu atu i totonu. A, na pia, na maualalo lea o le level o le na alu loa lea i luga, ia na drowsy loa lea moe. A, o mea na e i ai. E tau le term o le CO2 narcosis. Tusa ua e tautulemoe ona o le maulalo le, a, ona o carbon dioxide. Ae taua le ave e fai sana mea lea. A. Fai sana Pe a e alofa masini. tele si o fai sina sleep study. Ia. Te iloa e tele na iloa ai lea. Po o fea tonu Faafetai mea lava. lea. Po o se mea o isi taimi, e mafua pe a faapea e fulafula ou tonsils. O i tonsils foi tua i talaane o le airway. O e ono partially obstruct ai ia le airway. Ah. So le isi mea lena aemaise aua e i ai tagata ua taooto aveese mea na. Ia te lelei foi lea ua tau le tagumu ai ma. Ah. A o mea pe a lapopoa chronic tonsillitis a ua afaina ai ia lau. Pe taua pea le ainuu. Ae fesili i se vaai faalelei ina siaki ia lona faaii. Faafetai lava. Ma le gasologa o le alu o lona air entry i totonu o ona mama. Ia. O le mea foi po o la e tau tulemoe se tamaloa ma faalogologo mai po e fai se tala itaita ia ia. O isi taimi o aka mea la e kavili ae le o iloa, e le o iloa e le, e le o iloa e le tamaitai o le maota la e kavili mai aka a lana fanau iā ia. Leai, o le mea sili faafetai. Malo foi ia Toleafoa mo le fesili. Ia, lea ua ou toe manatuaina ai si ou son lea. Ia, ae ou te malosi loa ou alu loa e fai le mea lena ua e saunoa mai ai Doctor. Atonu foi o se meaalofa lelei lea mo ia i le Kerisimasi. Mo i lelei. Sa, e leai se meaalofa sili pei o lena meaalofa. Ioe. Taua tele lau, lau saunoaga lea pei o se invest lelei lea mo, mo tatou, aemaise ia tatou matua tausi, ia aemaise foi ia tatou ia, ia e faatau le meaalofa mo le tama, faatau sana masini lea, lele tatou talatalanoa ai ma tina, a, ia e fesoasoani ai foi lea po o le a le taimi e moomia ai, a lea e i ai. A o le mea la lea e tau fai atu ai lau faamatalaga, o le mea lea o le le moe, a. O le mea moni lava lau Afioga i le alii fomai, ou te maua i le mai lea o le le moe, a. O le tele o taimi ou te fai ai po o ke faasalalau foi po o ke nofo po o ke alu foi e fai galuega i luga o le computer mo mea o viiga o le Atua, e alu le ao po o la ou te saofai e fai. O isi taimi o tau mafaufau, tauga ua le fosi lau moe, a. Fifiga ni e ala lava le mafaufau ia ki mea uma faiga o le mea. Ia, na le puki lava e inu, ia alu, alu. O isi taimi o tau popole, leaga faapena, faapena le mea lea e maua ai au. O isi taimi toe fesili faapea, oi sole. Mea la na e pei figa le aoga ai me fe faamanatu pe mea ua galo le mafaufau na tau mai tau na alu ke moe. O le tele aga o taimi. E le E le isi la aso na ou alu ai ia vaai le fomai, na manao e faatau mo fualaau fina le faamoe ai oe. Ia sa faatau mai lava fualaau na sa ou tatau ona inu fina le ia ou moe ai. Ia, o le a mea e mafua ai ia mea lau Afioga i le alii fomai? Ia, o le, o le, o le, o le mea lea, e unhealthy tele le mea le lelei o le moe, Tulafono. I. You really have to commit yourself. E moe. Kaunga lava lau moe. Ae vaai nei i mea ia ua sau nei. At least 6 hours. I. Ma fai mai isi tagata o le, o le, o le, o le, o le, o le moe atu na ia o le 8 itula, ae fai mai isi o le 4 i 6 itula. I. Te vaai foi tele o mea ia e monitor ai ou health metrics. E sau i telefoni, sau i mea foi o Fitbit. La e matuai taua lava le vaaiga po o lelei lau moe. Aua foi la o le moe e eseese foi phases, e ese le REM, ese le light sleep, ese le deep sleep. E te vaai la, e tele o taimi a tatou faapea taitala e umi lau moe, ae le iloa, o la e ese le mea na i lou mafaufau. O i lelei. E i ai lava la techniques e fai e tagata ia relax lelei. Ae o i foi e tau mai le malosi o le mafaufau. Le malosi o lou mafaufau. Aua a alu lou mafaufau e fai se mea, mai komiti ia uma. Pe lua aso, tolu, e te taumafai lava ia uma. O lou will lea, a. Malie lava. O lea ua oo i ai ma lou mafaufau. E control uma e lou mafaufau mea o lou tino. Mo i lelei. E ui lava la ina la ua vaivai uma isi vaega o le tino. A o le mafaufau ia, e le o taitai ua la ua i ai ia le, a. Ae te iloa la i le taimi a ono ina fai sina au malologa, e le faapea la a uma nei ona e mafaufau foi lea la e moe, e moe loa, leai. E umi lava o tau faaalu foi i lalo lou mafaufau. A, I. E, e, e a foi. Ia toe oo i le level ia na e moe loa lea. Aua o se upu loa faapea, ia na le uma ata pe e oso loa i, a. I. E te fio e te ta. Te pea tātou e faigaluega i le graveyard shift. Manava mai le 8 i le taeao, sau loa faapea, alu atu loa i le fale moe. Te alu atu foi fiu e tau faamoe mata, a. I. E ta, po ua masani lava lou tino i le taimi e te moe ai. Masani foi lou mafaufau i le taimi e malolo ai, a. Mea na lea e i ai mea foi o jet lag ma mea. Ae alu atu nei o lea e ao ae taunuu i o, o la e ua toe ao foi. Ia o le taimi lea o lea e momoe nei ua masani loa. A o la e ao ua tafia moe ai loa. Le fetaui o taimi. Ia te au ia ituaiga galuega lea e i ai lau susuga, e tatau lava ona i ai sou, tatau lava ona fai ni au parameters foi e control ai lau faigaluega. Ia na e, e i ai le taimi faigata foi ua oo le mea lea. I. Taimi o le, o le, ia. Toeitiiti lava ou lavea i lau taavale. Tusa o la ou te pupula ma ou vaai atu ai, ou te vaai atu e le omai, aua la te le oso i le taavale i autafa ma ou mea foi o vini vao palagi e le i oo i se, a, ua tifa le taavale. Ou te vaai atu e le omai le atoa o lau laau, sa sa sa, ae le o kiliki i lou mafaufau, a la ou te pupula atu i ai. A na le tu lava le mea pei se autu lena, ou te i lou faapea, sole, ou vaai atu, ua ou oso i tua ma le auala. A, tusa o la e pupula uma mea, a ua leai sau reasoning, ua leai sau translation of events ia e. So o le mea foi lena e tatau lava ona faaeteete foi tatou. Mo'i lelei. E tatau lava ona lava. O le eseesega foi lena o taimi nei fesuiaiga o galuega ia e i ai. O le tele lava o taimi e ta ifo le 10 ua tamoe. Mo'i lelei. A faitau tusi foi, taumafai e faitau atu tusi foi, ia aua ne i ova atu i le 11. Ia, ae a fai loa faalavelave i le aiga, ia e tau lava i le 1 i le vaveao tau ia, ia ae le faapea o aso uma. E fai lava la ona tau o sneak ai lena vaega ae taumafai lava ia lava lau moe. O le malosi foi lena o le mafaufau ma faatino mai le tele o galuega. Ma ou te iloa e toe faaopoopo loa nisi aso, amata loa ona tele mea sese laiti ae galo ia oe. Mo'i lelei. O le mea e tu atu ai e galo lau telefoni. Ae fiu e mafaufau po o fea la e i ai. Mo'i lelei. E toe sue mea. O le mea lena lea e tupu nei, tusa e aoga foi, leaga ou te iloa foi o le toatele lava o matou nei e faigaluega faasoloatoa, a, pei o le, pei la o le mea lea ou te faigaluega ai, ou te amata i le afa le 9, ia ae ou toe manava mai le 9 i le po. Ia ona ou sau loa laia lea, o le auala lea ua ou faia i le taimi lenei, o le faaaoga o le, o le, o le laptop, ia e kusi ai lau faiga le malu faaleagaga, ia kiga ai ou maka ia vave ai ona ou moe. A, na ona lagona lava ua sau le moe, moe loa. A, o lou aikia fou lena i ai faiga le, ia ona ou toe vave ala mai lea po o le 4 i le vaveao, a lea pe na o le 4 itula lea na ou taoto ai. Ia ona ou sau lea tapena ia le tulaga aua le polokalame. O le mea lena e fai ai lau faamatalaga, o i foi e tofotofoina ai e le Agaga o le Alii. E i ai le po na ou, na ou, na fai uma au galuega ou sau nei ae aumai le malaga a si toeaina o Mosiniolo lea faatoa uma atu le itumalo, ia lana Iupeli sili 115 tamaiti. Na ou alu ai lea i le loli e ave, ave le malaga le ave uma mea fai faaili mea uma, ou alu la le, ou te sau la le, i le fale, ua ta le 4 i le vaveao, ua uma lau, uma, uma lau galuega, ou faigaluega, ou sau alu fai uma mea nei mo le team a le toeaina. Na ou moe mai le taavale, a, ua ou te'i lava i le valaau mai le tagata o lou igoa. O le mea ou te ofo ai, na ona valaau mai lava lou igoa, tu loa ma le taavale, ae ou tilotilo po o ai la e valaau mai. Ae ou tilotilo atu, e leai se isi o valaau mai. Fiu e sue. Lona uiga, ua leva ona ta moe a o la e alu nei taavale. A, pei o le dangers lena o mea nei o le le moe. A, ae faafetai lava. A, e fesoasoani aua o le tele foi o taimi e fai ai au galuega, e tatau, isi taimi ou te alu lava fosi lava lata moe, e feeling ta te tau maua le mea lea o le le moe. Ia pei e, a o lea ua e taua nei, e le se mea lelei. A. Ioe, e le se mea lelei le lava o le moe, a, aua e stressful ai lou tino. I. A, maitau lea le tauave e le mafaufau ia le tino atoa e, a, o lau auala lagona le vaivai. E le lelei ai ma lau ai, a, aua e, a oo na alu lou mafaufau ua e tau le manogi foi, e pau lava le mea lou manao i le mea lea ia taunuu ma faatino ma lelei. A. I. E i ai e i ai tips e faapea pe a faaletonu lau moe, pe ta ifo le lua i le aoauli, aua loa ne i e toe faia lava se inua se mea foi e i ai se caffeine. Ia, na, Aua ne i toe inua se kofe, aua ne i toe inua se lauti, aua e i ai foi le caffeine i le lauti. Ma foi o le coke, a, e ke free atu ai le lua lena i le aoauli, after 2 in the afternoon. Ina ono lea i le afiafi, ia inu sau ipu vai vela po o sau herbal tea. Pe a faapea e masani ai uma lau. Ia ona faatalitali loa lea, tasi lena mea ia aua ai ne i. Aua o isi mea ia fai mai, o le isi foi mea, mea lea o le matamata i le, o le telefoni. Aua o le light le telefoni, e stimulate ai le mea o le hypothalamus. Na alert ai lava lea o lou mafaufau i lou surrounding. Ah, E umi foi la o tau avifo malie i lalo ia ia lou mafaufau. E ui la ua e mafaufau loa la e moe, tape le moli fa. A la e ala lou mafaufau alu i le mea lea la e faitau nei. A la ua e criticize se. Ia, So, o mea faafetai. uma ia e pena malie i ai. E aoga le tatou con ia fai ma aua o le isi mea o le mea sumalie. A toe inu mea sumalie ua leva le po. E umi foi o tau faamoe ou mata. Tau faamoe ou mata. Malo. O le taua lena o le ta faatatalanoaga. Ia e tele lava o taimi e pei e fai ma fai atu foi nai mea o lo o maua ai ita, faatau foi na le au faalogologo. Toatele lava o tagata la e maua a e taua le masini, taua le faatau o le masini mo le Kerisimasi e fai meaalofa ia tama ma tina, taua lau alo siaki. Ia o le masini e le faapea e faaaoga i taimi uma. E tatau ona faaaoga i le taimi finagalo, ia e le iloa po o le masini na toe faaopoopo atu ai le isi o 3 i le 5 tausaga o lou soifua a o lea o le a e faapuupuu. Ia pei o le tulaga lena Ainuu. Ia e le toe saunoa mai le Afioga i le Fomai, ia lea ua maea ia lau pitolaau. Ia pei o le tulaga lena e finagalo ai le agaga fiafia lava i lenei taeao matagofie, ia e faamauina lenei faafetai i luma o le Atua, faafoi atu le faamanuiaga a le Atua i lau Afioga i le Fomai i le tele o feedback ua oo mai ia te au. Ia o le tulaga lea ua e saunoa ai ma faamalamalama i le mamalu o le atunuu aemaise tama ma tina matutua o lenei polokalame, ia e sea, sea, sea ona mafai ona fai e se isi aua e taugata lona faatinoga, e taugata foi le tupe e totogi, a o lea ua ofoina mai e lau Afioga i le Fomai i le tatou mafutaga i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua tuu mai ai lou aao e faapena ona tatou faasoa faatasi, atonu e aoga mo isi, atonu foi e o aso e aoga foi mo isi, ae faamau ai i luga o upega tafailagi mea e te saunoa ai, ia aua lava ia lou sao foi, aemaise foi lou tautua, ia ua le gagāina lava le poto ma le atamai o lau Afioga i le Fomai, aua e faasoa mai lava pei o nai ou matua ia e faafofoga atu, ia aemaise foi matou nei o uso ma tuafafine ia Keriso i lau Afioga i le Fomai, ia faamanuia le Atua i galuega fita o lo o feagai ma lau Afioga Doctor Leausa Toleafoa Naseri, ia amuia foi matua na e fanau ai, maua se tagata e alofa fai se polokalame faapenei, aua le faasoa mai, ia ae o e vaai le fomai pe a faalogologo mai e le o lelei le faalogotino, ia o le leo lena a Toleafoa e fai ai ma sui o Ainuu nei, le tamaitai o le Maota, ia ma le mamalu o le au faafofoga i lau Afioga i le Fomai. Manuia lenei aso. Tuu atu lenei avanoa e i ai se mea o pau i le ta faatatalanoaga, o lea lava e i ai le taimi. Ia, faafetai Toleafoa, faafetai foi i le... Ia, e maualuga lava le viiga o le Atua ma le faafetai. Faafetai lava. I le avanoa, ia ma lenei laolao lelei, aua e ui lava ina tatou fuafuaga, ia, ae a le ogatasi lava foi ma fuafuaga ma le finagalo o tatou Tapaau Sili i le lagi. Malie lava. E fai fua lava lenei faamoemoe, e le taunuu Moi foi. lelei. A lea ua tatou iloa, ia o lea ua asoa le tatou polokalame. Malie E lava. ua mautu foi la i le faafofogaaga a le atunuu. Ua i ai se mea e faalogologo i ai ma o le taua lea o le faafetai lea i le Atua o le mafai ona faaauau pea. Faafetai lava. Ia faafetai atu foi i le lua ofisa faasalalau, le Afioga ia Ainuu, i le manatu foi e fai se polokalama faapea. Faafetai lava. I le amataga e le i i ai sou faapea o tatou talanoaga e le toatele nisi o faafofoga mai ai. Peitai ane ua po o lona lua lona tolu polokalame ua faalogologo fesili, o le a la tele lava foi le Faafetai lava. lagona fiafia ma le lagona faafetai auala eseese mai foi le faatinoina o le finagalo o le Atua. Malie lava. Aua e moi lava e sili lava le puipui i lo le togafitiga. Malie lava. Malie lava. Po o fea e agai i ai e faapena. Ia o se avanoa foi lea e faasoa atu ai se iloa ma se malosi ua foai mai e le Atua. Aemaise lava nai o tatou tagata nofo fale. Malie lava. Ia ma e taunuu atu i ina pei la ua ese foi le vaai i mea manaia ma le tamaoaiga o le atunuu. Ia ua faatuatuanai ai le soifua maloloina. A na e maua le avanoa, na e access ona e maua le avanoa e vaai ai e falemai lelei, e masini lelei faaneia ona po lata mai a lea pito i update e moi lava foi o tatou nei e update ai le vaai ma le mafaufau ma le faitau. A tele o mea e le o mafai ona fai seiloga e fai ina. Ae o le manaia lea o le mea lea, o na e tou te i ai, maua ai le avanoa i ina e faatino ai nisi o mea. O mea e faatalalei i ai le vaai. A o mea ia e faatupulaia ai ma ono avea ma ma'i faigata, a o mea ua leva ona tatau ona tatou fofo. Faafitauli tele lava lea e feagai ma le tatou atunuu i le taimi lenei. Ia o le mea lava lea tatou te talanoa, tino lapoa, soo ma le mai suka, toto maualuga, afaina atu ai ma le fatu, ia maua le mai nunu. O lea foi la ua ma talanoa ma si ou suā mai sa sau i Niu Sila i le latou malaga i nei ma talanoa. Sa faamatala ia te au ina ua maua ia i le Koviti nei ia Oketopa. Te fai atu e leai se mea, ai o lota mafaufau toe loa ta te onosai i le 3 i le 4 aso o amata ona tea. A o ua ou tau ki o le matua ese le tiga o tino, ese le vaivai. Ina ua maua nei le variant fou lea lea ua toe pesi mai nei. E le tu faitau atu faapea sau mai Europa. Na ua toe pesi ai Niu Sila. Ou te iloa foi ua pesi i Australia. So le isi foi lena mea lea e vaavaai ai. O lea la tatou oo nei i taimi e feasiasiai solo tagata, feoai i le tumutumu, ia faaeteete pea. O lea ua tatou pesi ai i le Koviti, o lea ua ou faalogo foi i nei ua amata ona maua tagata e toe pesi mai le Koviti, tagata e na omai i Niu Sila, isi tagata ia ua i nei, o nai o tatou tagata taaalo nai Solomona i taaloga, lea foi ua omai ua pisia mai ai. Ia, ou te iloa la, ia, e ono tupu foi i ina. Ia, e tatau foi la ona faaeteete pea tatou, vaai o tatou tui puipui, po ua atoatoa e fesoasoani e tetee lea, lea faamai e afaina, aemaise tatou tagata matutua, aua o tagata ia. Ia afai o lou uso fomai aua e fomai i Niu Sila, si ou matou, si au uo ua leva ona matou faifaimeafaga. E faatoa e le atoa ea foi se 60. A o lana faamatalaga e te au matua tigaina. O la le talavou lea e i ai, ia ma le tagata o 70 ma ona tupu po o le 80 tausaga. O lona uiga e, aua o lea na tatou vaai foi i le Koviti, o le age group lava lea lea na tetele ai na afaina ma fano lo latou soifua i le Koviti. Ia o le tasi la lea mea e manatu pea e faamanatu ma vaavaai. Ia le mea lea, ia o tatou e feasiasiai, tele polokalama a Ekalesia. Ia fai pea fai nai tatou mask, ae iloa foi e oo mai, ia malolo le fale. E leai se mea o loma i le malolo le fale. A foi e i ai le Atua i le fale ia e tatalo sao i ai. Ia, e momoli atu le tatou polokalama foi ia te oulua, Nofoa ma lau susuga i nuu. Ia malo faapalepale, malo le onosai, faaauauina o lenei polokalama. Afai foi ua i ai foi se mea ua fesasiai, Aua ia. Ia lafo ia i nuu. Faaga pea le saunoaga i lau Afioga Toleafoa. Faafofoga foi i si o tatou atunuu aemaise tinā ma tama matutua, ia e taliu lava ae popoe, faaeteete foi i sese se faamatalaga. Ia, na le tamalii lea pe taugamalie la outou faafofoga. Ia, a o le manaia o le tatou polokalama o le faasoa mai foi a le au faalogologo. Manaia le faalogologo foi fesili ma le aumaiga na e loto tele ai foi e faamatala, aua le iloa o la e faalogologo lelei lava ma matau lelei mai ia le tatou polokalama. Ia, masalo pe toe tasi se tatou polokalama tatou malolo i aso fiafia, alii. Ioe. Lea e faasoasoa mai le tamaitai o pule o le Maota. Ia, ia le taimi ua ta fia malolo foi ta ita ia ae. Ia. Alofagia e le Atua le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, talo soifua foi i le tatou feiloaiga i lea vaiaso ma le agai atu i ai. Ia, se faamanatu atu ai lea o le Kerisimasi ma le tausaga fou, te i se isi ua le aulia lea vaiaso. Ia, ua lelei Doctor. Manuia foi lou aso. Manuia foi lou aso. Ia. Tatou toe. Tatou afaina soifua. Ia, soifua ia Doctor. Ia, fa soifua lau Afioga i le alii fomai. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Alii Fomai. Moi. Fiafia lava foi i le polokalame i lenei aso. Tele tele foi le aoga. Ia, e leai foi se manatu o se mai lea mea o le taagulu. Ia, ae faafetai i le Afioga i le Alii Fomai, ia, mo le faamatalaina foi o gasegase, ia e aoga foi i tapenapenaga a le mamalu o si o tatou atunuu. Moi. Ia aemaise lava ia tatou ia e taagulu tele, aua lea e fai mai ia le alii lea o Tipa Kaihau, aua pei o faalavelave tele taagulu a fafine. Ae ou te iloa e leai, e le o le tinā lea e taagulu, o Tipa lava lea e saoasaoa lana taagulu. Ia ae faamanuia le Atua ia te outou uma. Matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea le YouTube. Faafetai mafuta mai. Faamanuia le Atua mo outou toega o lenei aso. Ia aemaise foi le mafuta mai totonu o falefaigaluega o nisi o le mamalu o le atunuu, maua le malosi ma ia puipui mai faigata o galuega. Ia faamanuia foi i e o lo o feoai i luga o le alatele. Ia tautai ma le Atua le sa e manuia ai taumafaiga uma. Faamanuia foi ia te outou matua matutua ma le tapuaiga i maota ma laoa, aemaise foi susuga i auauna totofi a le Atua. Aso foi taeao, ia o le aso tatalo ma le anapogi. Manatua ai foi tatou polokalame tatalo ma le anapogi, maua le malosi e tautuaina ai le atunuu, aemaise i latou o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, tatou simai i le Atua e fesoasoani mai i gasegase o lo o feagai ai tatou. Ia, o lo o i ai tatou tala fou. I le o maua mai tatou tala fou se o se atu te a talanoa te sa. Ia fai mai lea o tala fou a le la o te faigaluega. Leai, ua faagata ai foi tatou polokalame i lenei aso, Aso Toonai foi le isi aso. Ou te le o malosi foi, ia sa tatau ona aumai le tala fou e ta e Mike. Ia ae ou te talitonu ia o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Tatou toe feiloai i le Aso Toonai pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ia ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.